Okay, dam ciat hia guai? Topa in ah April kha kal lina cidam in ah hong zangsak in ah, ama min phat dingin ah biakinn siangtho hong puak i Pasian i minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Damlohna, ngaplohna tuamtuam ah ta se leh Jehovah Rapha damna Pasian mah hi a, maw taw, tuni in ah a tate lungdam maitai in ah Pasian a phat thei ding i hih manin ah nakpi takin ah Topa tungah lungdam ko hang ei maw. In ah, Siamah Lian nute zong mu teutau hang ei. Haksatna tampi kawmkal panin ah khualzin gamvaknate sungah Topa in hong kembit in ah, cidam in ah inn lum lo lum hong tung bek hi lo in ah, a pawlpi sungah Topa min hong phatkhawmsak thei i Topa hi. Halleluiah. Tuni in ah haksatna tampi om mah ta se leh tuate hong zawhpih i Pasian hi a, maw taw, tuni a tate thungetna hong mawksuaksak het loin hong dawng den i Pasian hi cih Jesu min tawh pulak ngiat hang ei. In Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, tua khit ciangin ah hun apna hong nei ning maw. Late 103 tang 1 panin ah hong sim suak ning. Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, ama migitna ka mangngilh kei ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Hankhuk tung ding kim lai hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Muvanlai bangin ka tha a hat theih nadingin thupha namkim hong pia hi. Topa in ah i simkhiat a kammal i tana ding thupha hong hisak ngiat ta hen. Tuni Nipi ni pen a dang Nipi ni tawh kibang het lo in ah Topa i phat ding, Topa i biak ding cih Jesu min tawh a kizawn hi hang. In ah a ngei hi het lo a, maw taw, bang hangin ah Topa phat ding a, bang hangin ah Topa bia ding hiam? I mawhna khempeuh hong maisak a, i natna khempeuh hong damsak in, muvanlai bangin tha hong pia i Pasian hi. Ama thuphate deih a Topa phat ding hi lo a, Topa hong sepsak, Topa hong gualzawhpihnate lungngai kawm in ah, tuni in ah Pasian bia khawm ni cih Jesu min tawh kizawn hang. I tankim Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hun apna nei ning. In ah vangliatna minthanna tawh kidim vanglian Topa ka Pasian, nangmah Nipi ni siangtho ni cidam in hong dawnsak in ah, Topa, 2026 kha lina kaltawpna dong hong zawhpih Topa, na tungah lungdam ung ei. Topa, tuni nangmah min phatin, nangmah bia dingin kong kithawi laitak un, ka lungsim uh, ka kha uh, ka pumpi uh a lamdangin ah suahtakna hong piaksak ngiat ta in. Nangmah kammal ka zak dingte uh Jesu min tawh ka muang ngiat uh hi. Na tate khat ciat tungah nangmah in ah hong pulak khiasak ngiat inla, tuni in ah biakpiaknate a dang bang lo in ah, nangmah sungah Topa lawpna le nangmah lawnna ka muhna hong hisak ngiat ta in. Jesu Khazih khat bek min suangin na khut kuang mawhnai sungah kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Tu in ah Bible study hong makaih dingin ah Sia Thawng Lam hi ding a, amah in ah a huam thungetna tawh hong zom dingin ah, tua khit ciangin ah khangnote i worship tawh i hunte pai zom suak ni cih Jesu min tawh kipulak hang ei. Sia Thawng Lam le a zang ding Kha Siangtho khupbetna tawh muang ni. Shalom. Topa inn panin hong muak ung ei. Topa in ah cidam siuseu sa maw, lungdam kipak taka hong kimu kiksak Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Ai le Mangmuhna a lian 7na, mate Mangmuhna a lian 7na na na lemsak vo leh. Mangmuhna a lian 7na i muh leh i vekin a khatvei sim ni maw, i Lai Siangtho panin a khatvei sim ni, tam lo maw tuni pen Mangmuhna a lian 7 a neu 1 panin a 8 ciang bek hi in ah. Tam lo ahi hangin ah, kong gen khit theih loh ding zong pawlkhat om maw, haksa simsim zong pawlkhat om ahih manin ah maw, Mangmuhna a lian 7 tua khatvei a masa in a sim masa ni in ah, hoihtakin ah na na ngaihsak kei uh leh ken zong siangtaka zong gen khol thei lo thei ing, ahi hang a nawngkai thei pawlkhat om maw. Tua ahih manin ah 1 panin bang ah ciaptehna khatna, ciaptehna nihna pan hong gen suk, ciaptehna guk ciang mate. Guk ciang hi in ah, a taktaka ciaptehna sagih ciang ahi ve. Sagih pen a mai hong pai ding maw. Ciaptehna khat, sakol kang, sakol vom cih phawk lai ding maw. A puang cihna pai ciaptehna guk ciang a khawl. Sagihna om lai maw, a tawpna khat cial lai. Tua pen a khauh pai mahmah ci ni. Ciaptehna a banbana pai in ah guk a khawl in ah tua tak ciang sagih. Movie i et tak cianga maw, movie i et tak cianga hiah paipai hiah khan kizaihzaih kizaihzaih in a man ma deuh a khawl in a dang khat hong pai vat. Ai kei le cawngia maw bang khat hong pai vat maw. Tua tak kizom kik ci dan om thei ven maw. Tua dan lian ahi ve zong. Ciaptehna khat kihong, nih kihong, thum kihong, li kihong, guk a man takte khawl leuleu in hiah mi teng 144000 mate, tua teng hong pai vate maw. Hih teng a man tak cianga ciaptehna sagih kizom kik ding na na hi ahi ve. Tua dana hih movie danin gen leng kitel thei inte maw. Tua i tak ciang tua a laizanga cawngia hong pai vat pen tuni a i sin ding maw. A laizanga ciaptehnate siamahnu thusin a man nai lo hi ve nungkala maw. Bible study a man ma deuh khat a sap lai lian tak ciang hih cawngia hong lut vat pen tuni a i sin ding maw. Tua hina a deihna bang hiam cih leh nungkala ciaptehna i cih pen leitunga thupiang vive maw, leitunga thupiang, leitunga thupiang vive hin a tawpna hong pan ding takte hong khawl vat cinah vantunga thupiang kizaih kik vate maw. Leitunga teng kizaih kik, kizaih, kizaih zaih in a tawpna a man ma deuh a khauh pai mahmah khat hong pai ding tak cianga vantung zaih, director ten vantung zaih in vantung hong musak kik pak maw. Tua pen tuni a i sin ding hi ci maw. A masa in gen nuam ing ei. A masa inah Mangmuhna lian leitung a bem maw a zawl maw cih pe, cih hi pah phot in tu hun a beh ei buai nawn kha nge maw. Ahi zongin ah leitung in kiu a nei ding hiam ci ahi ve. Leitung in kiu li a nei ding hiam, leitung a bem hi lo hiam maw. Tua hi leh hih leitung in kiu li nei ci leng Lai Siangtho le science pen kitukalh lo ding hiam cih nambat khatna i pah phot ahi ve. I Lai Siangtho in bang ci, leitung kiu li maw. Kiu li a cina leh Mang Lai Siangtho na sim le na i la, ei na hih i Lai Siangtho pawlkhat bel suak zo taktak lo ding maw. Ahi zong Mang Lai Siangtho bang a bang ci siset maw. The four corners of the earth. Kiu li mah ci siset maw. Leitung kiu li. Isaiah hong sim ning ei. Isaiah a lian 11, a neu 12na ah, amah in minamte adingin dialkhai khat khai dinga, a kipampaih Israel minamte le a kithehthang Judah mite leitung kiu li panin a kaikhawm ding hi ci. Isaiah sungin zong leitung kiu li ci na na gen. Hia Mangmuhna inah leitung kiu li ci na na gen maw. Ezekiel a lian hi hong sim nawn dan ing maw. Ezekiel a lian 7 a neu 2na sungah zong lei kiu li maw cih mah na gen. Leitung mipilte inah leitung pen a bem, a bawhlung dana a bem hi ci maw. I Lai Siangtho inah kiu li nei hi ci maw. Khat hong sim lai ning ei. Isaiah sung mah. Isaiah a lian 40, no zong na etsak le cin maw. Isaiah a lian 40 a neu 22na. Hih sim dia i vekin ah khat, nih, thum. Leitung kual tunga a tupa in amah hi a, a sunga teng mite in kauphe bang ahi uh hi. Puan zalkhiat bangin vantung zalkhia a, ten nadingin puanbuk bangin a zal. Isaiah inah leitung inah kiu li nei hi ci maw. Hih Isaiah mah in bang ci leuleu hiam cih leh leitung pen a Manglai sia circle ci maw. I Zolai bel tam suak zo lo ci ni. Leitung pen a bem hi ci ei ve. Hiah Johan in a Mangmuhna sungah bang ci, leitungah kiu li nei hi ci maw. Leitung mipilten bang ci, leitung pen bem kiukiu hi ci maw. Tua leh hih Isaiah inah dena a genna kiu li nei ci. Hih tengah bang ci leuleu, a bem hi ci leuleu. Lai Siangtho dang khat, a dang khat cin a proof hi lo maw. Isaiah a lian 11na sungah leitung in kiu li nei ci na leh, Johan in kiu li nei ci na leh, hih Isaiah mah in bang ci leuleu, leitung pen a bem hi ci leuleu hi ve. BC 700 lai ci mai ni maw, BC 700 kim teng ci ni. BC 700 kim tengah na putek pau in hih dana leitung mu ai ve man maw, kamsang Isaiah inah. Leitung pen a kiu zong nei in, kiu li zong nei inah, zong a bem hi ci a manah, amah pen tua lai-a computer la hih ngei lo, online la om lo, sang zong sang pipi kah lo ci mai ni ei. Hi in, a man in, hi na mu e maw. Leitung kiu li nei. Tua takte leitung pen maw, a bem hi ci. BC 450 maw. BC 450 masiah khempeuh. Thei dih maw? BC 445 masiah khempeuh pen mipilte in leitung pen a pek hi ci-a kiciamteh mikmek hi ei. Lawhpi dan a maw? A kil nei maw nei lo hi lo. Leitung pen bawhlung dan hi lo. A pek hi ci, BC 450 masiah khempeuh leitung pen a pek hi ci-a leitung in a ciapteh hi ve. Leitung i muh dan a maw? Tua hi in ah, a hiang tua ma kum 300 lai ci ni maw? Tua ma kum 300 val lai in ah Isaiah in ah leitung pen kiu li zong nei in, a hiang leitung a bem hi ci. Tua pen a uphuai lopi khat ahi na leh, uphuai lo tawh kibang. Isaiah masa zaw amah BC pen a tam pana pai suksuk ci leng maw? 700 lai pana Isaiah in ah leitung pen a bem hi ci. Tua zawh 450 ci leng, tua zawh kum 300 kim dong a maw? Leitung mipilte in ah leitung pen a pek hi maw? A pek hi, tua sungah mihing a kiteng hi ci lai maw? Mu nai lo. Ci ni ei, tua bangah om om. Ahi zongah BC 300 maw, BC 322. BC 300 kim ci ni maw? BC 300 kim tak cianga kuate, Greek mipilte hong kang, a min i theihte ci ziau ni, a min i theih, a lawhnop teng ci ni. Plato te pawl, Aristotle te pawl hong khan tak cianga bang ci? Plato hi masa hi ve maw, a masa. Amah in ah leitung pen a bem hi ding hi, a pek hi thei lo ding hi ci lai hong gelh masa maw leh. Tuate a nuai-a pa ci ni, a nautang pa ci ni, Aristotle hong khanto takte man leitung pen a bem hi ci a man in hong kiphin, tua pen leitung in a kizui ahi ve. Tua pen Isaiah, tua ma Isaiah, tua ma kum 400 lai-a Isaiah in leitung pen a bem hi na ci khin maw? Leitung pen bem in a hiang kiu li nei hi ci na na gen khin. Tua zawh kum 300 val tak cianga leitung, Greek mipilte in ah leitung pen a bem hi e, a pek hi nawn kei e ci na mu maw? Tua dan a kikipsak tuni dong maw? Tun bel hamsa nawn lo, mi kimvel ta ci mai ni maw? Tun bel haksa nawn lo ci mai ni. Ka cihnopna, bangzah a Pasian kammal pen advance, ahih kei leh bangzah a Pasian kammal pen science sanga bangzah a Pasian kammal pen masa zaw maw ci a gen nuam hi ngei. Pilna a nei lo Pasian mi kamsang khat in pen teek khiukheu, puteek khat khiukheu in pen mipilte mai-ah kum 400 bangah aman leitung i lim le mel pen a na na gen khol khin i Lai Siangtho na na hi zen ei tua pen maw? Hih tang khatna bekbek zong a lamdang. Tua tak ciangin ah leitung kiu li tawh kisai pen BC 200 kim maw? BC 200, 200 le 100 kikim, kim ci ni mei. Tua tak ciangin ah hih Sen lamte ci ni maw? Sen, Chinese mipil lamte nong muh pen bang a le compass. Compass hong muh tak cia bang ci? A sih, a nau, tawng miah, huih nunna, huih i pen mawk nun lo hi, huih in pen lampi nei hi maw? Huih a nunna hong paina om hi, a ciahna om hi ci khong amau hong muh tak cianga Isaiah gen tua ma kum 400 vala Isaiah gen pen na man leuleu e maw? Na kituak leuleu. Tua pen tuma kum 2200, kum 2300 lai-a a kimu maw, mipilte na muh pen. Ahi zongin i Lai Siangtho in pen tuma kum 2700 lai-a na gen khin maw? Tua hi zen ei. Tua i tak cianga, hih tawh i et tak ciang Pasian a bawlpan thei mahmah pen hi cih pen maw? Ei a taten pen, a dan pen, ci ni, mipilten pen damdam ah a kimuto pan na hi. I nuntakna sungah siavuanten na sin, na lung, na kal, tua ci, tua ci, amau muhna kikhekkhek thei ding maw, na natna tua ci kikhek. A bawlpan tel cih taka tel e maw? Siavuante muh zawh loh maw? A bawlpan tel cih taka tel cih pen i theih ding maw? Tua ciang leitung pen a bawlpan na tel mahmah mawk ahih ciang mipilten sa damdam a mu, sang zo maw, sang zo lo kisai lo, lawmpan Lai Siangtho na pulak khin ta kamsangpan. Tua zawh kum 300, kum 400 takte mipilten, aw hi mah ei, aw hi mah ei. Tua Lai Siangtho i gen pen tu bang hia, a kimu zo nai lo zong tampi tak na om ding maw? Tua zawh mipilten, aw hi mah ei, aw hi mah ei i cih ding pen tampi om hi cih maw? Hih tang khatna panin ah a kihawm sawn hi hang e leh. Paito zanzan ni maw? A nihna pai ni ei. Ciaptehna. Lai Siangtho i sim dia le hih khatvei sim lai dia, sagih lina maw, khat, nih, thum. Ciaptehna Khen mite a phazah ka za a, Israel suan beh khempeuh lak panin mi 144,000 ahi hi. A nih a masa pen leitung kiu li. A dena ka mangngilh khat om lai inah kiu li bek gen pan maw. Huih li cih pen zong gen khin mate, huih in lampi nei maw, huih a sia nauh tawng miau huih in lampi nei cih zong i muhna gen khin. Tuate vantung mi li cih zong gen, hong gen kik hi leng. Vantung mi li cih pen Judah te inah hih singkung lopa kei leh hih huih khuahun a kem vantung mi om hi cih pen amau um ngiat uh maw. Tua vantung mite pen a dang vantung mite sangin a za neu zaw hi ci maw. Hih khuahunte leitung ni kha aksi a kem vantung mi om inah tua pen a dangte sangin a za neu zaw hi cih pen amau in a upna maw. Zong man thei kha inteh maw tua, a kigen hi hang e. Tuna ciaptehna. Ciaptehna i cih pen hih mi 144,000 te pen kiciamteh hi ci ei maw Lai Siangtho sung. Hih pen gimna lianpi sungah Pasian nasem dingte, Pasian mizat dingte hi inah. Pasian inah hih gimna lianpi sungah hih 144,000 pen ciamteh ding hi ci ei ve maw. A talah ciamteh ding hi ci. Ciamteh dingin tua pen bang hanga ciamteh ding hiam cih leh, tua hun tak cianga 666 pen kiciamteh ding ei ve mi tampi tak maw. Pasian in ama mite ciamteh ding. Dawimang pan ama mite ciamteh ding. Mihing ciaptehna nih om ding maw. Tua 666 a kiciamtehte pen dawimangpa at hi ta maw. Ahi zongin hih 144,000 pen Pasian in ciamteh ding hi ci, a tala ciamteh ding hi ci. Tua ciaptehte pen hih 666 maw, dawi, Satan na khaten bangmah cih zo lo ding. Amau inah leitungah lungdamna thu gen ding maw, Jesu Khrist thu gen ding hi ci. Mi tampi tak piangthak ding hi ci ai ve. Hih 144,000 tungtawna maw, mi tampi tak piangthak ding hi ci, mailam ah zong sin to lai ding maw. Tampi tak piangthak, Pasian amau zang dingin, amau pen Pasian mi hi ci kiciamteh ding hi ci. A tal tungah bang om veuvau ding ci pen kigen lo maw. Ahi zongin Pasian in ciamteh ding hi ci. I Lai Siangtho sungah tu huna piangthakte ei le kiciamteh hiam cih leh ei zong hong kiciamteh na na hi. Ei pen bang a le Kha Siangtho tawh maw, hiah Efesa a lian 1 neu 13na sungah ei pen Pasian in Kha Siangtho tawh ciamteh maw, hong ciamteh. Dawimangpan zong hun nunung tak ciangah a mite pen 666 tawh ciamteh ding. Hih Pasian nasem dingte zong tua hun tak ciang ciamteh leuleu ding maw, hih teng khat valte ciamteh leuleu ding. Ciaptehna maw. Tua om ding ci. Tua hi leh Kha Siangtho Pentecost, rapture tak ciang Kha Siangtho kilato ding ahih cianga, tua hun tak ciangin a gimna lianpi sungah Kha Siangtho om nawn ding hiam, Kha Siangtho in na a sem ding hiam cih dotna om thei maw. Kha Siangtho pen tenden nawn lo dingin a om ding, na sem ding maw, Kha Siangtho in na sem ding. Bang hiam cih leh hihte tungtawna hihte zanga sem ding, Kha Siangtho na sem lai dingin a, ahi hanga tua dana leitungah tenden nawn lo ding maw. Kha Siangtho in a kisapna mun, a kisap huna Kha Siangtho na sem lai dingin a mi tampi tak piangthak ding maw. Gimna lianpi sungah mi a piangthak thei lai ding hiam cih leh piangthak thei lai ding. Tampi tak piangthak ding maw. Gentile-te zong piangthak ding. A dihkah Judah-te tampi tak piangthak lai ding maw. Ahi zonga 666 a kiciamtehte pen a piangthak zo nawn lo ding dan hi mai ahi ve. Tuate pen bang hiam cih leh, tua in bang hong ensak hiam cih leh, Noah huna, tuicim huna, bang hiam, dawimangpan tua a DNA khempeuh susia mang hi ven maw, mi khempeuh. Tua DNA a suksiat mite in pen Pasian kiang kisik kikna pen deih vet lo. Pasian mudah ngiat, tua muhdahna a sisan sungah koih ahih cianga maw. Tua hanga Pasian kisusia ci ni, mi khempeuh kiphiat. Hih 666 tawh kiciamteh mite in ah kisik kik cihna nei thei lo ding maw. Nei thei lo kha ding. Ahih kei leh Pasian pen mudah ngiat ding cih ding, amau i sisan sungah om ding ahih cianga amau a pianthak kik ding hamsa mahmah ding maw. Ahi zong mi tampi tak bel piangthak lai ding maw. Gentile-te zong hi ding, Judah-te, a dihkah bel Judah-te tampi tak piangthak lai. Ahi zong Pasian in ah hih a ciapteh mite in ah zang ding in ah mi tampi tak piangthak lai ding cih bel Lai Siangtho hong hilhna maw. Tua hi tak cianga hih Pasian in ciaptehna cih pen a zang den maw. Lai Siangtho lui huna zong zang ahi ve leh, bang a le Thuhilhkikna sungah ka thukhamte pen na tu na tate na muh theih nadingin ah bang a le na tal tungah, talsuan tungah, kongkhak tungah mate, tua dan na hih un ci maw. Pasian in tua dan a zang den. Tu hun a zong piangthakte Kha Siangtho tawh ciamteh ci Pasian a zat ngiat maw, a zat hi in ah. Hih hun tak ciangin ah hih 10,000 valte pen bangci ciapteh ding cih pen a tih ciah kigen lian lo. Kigen lian lo in a hiang ciamteh ding hi kici maw. Tua hun tak ciangin ah ummawhna khat ci ni maw, ummawhna khat bel hih Hebia lai ve maw, Hebia lai pana a nunung penpen. Ei bang hileh Z ahih kei leh Z i cih pen a nunung penpen, amau ah pen Tau kici maw. Amau mal khat ci-in ah khiatna nei. Ei pen A in khiatna nei le lo ci ni. Ahih kei leh Z, Z i cih in khiatna nei. Amau pen hih mal khat Tau, a tawpna penpen, mal tawpna penpen Tau a cih pen in khiatna nei. Hih amau khiatna hi pah maw. Ciaptehna cih khawng hi pah maw. Singlam, tu huna Hebia lai na et uh leh hih a tunga pen kizang ding maw, a tunga ai ci kawi ngiungeu pen kizang ding. Ahi hang Hebia lai pen a lam a haksat mahmahna khat li vei kikhek ahi ve. Early i cih original khat vei maw. Tuate a nihna tak cianga middle, tua tak cianga late, tuate modern cia Hebia lai pen kikhek suksuk, kikhek suksuk in tua tel hak mahmah e. Hih singlamteh om pen a masa penpen original. Tau a cih pen hih singlamteh kizang maw. Tu huna ten bel zang nawn lo kha ding maw. Hi in a khiatna pen singlamteh cihna hi in ah, tuate covenant, sign, ciamteh cihna zong hi maw. Tua hi ciah hih zaguk, hih mihing 10,000 valte, 144,000te tungah singlamteh tawh ciaptehna hi kha ding hiam cih ummawhna hi, hi thei, hi lo thei ci ni maw. Tua pen bang hiam cih leh Hebia lai-ah amau in ah hi na om teutau maw. Cih tampi tak i ummawhna ci ni maw, man thei man lo thei ci ni ei. A tawpna, a tawpna i pai ma deuh in ah, Rome ah hih hun lai-in ah Rome ten ci maw, ciaptehna amau zong na nei dan hi. Rome ten ah pen a bawngkapte maw, gan a neih tak ciah a bawngkapte pen ciamteh hi ci, hih kei neihsa cih dan a ciamteh hi ci. Tuate a silate uh maw, a silate uh pen siksa sak in ah, a tal maw, a khut maw khat ah siksa tawh ciamteh maw, a sila neihte uh ciamteh hi ci. Tuate galkap maw, Rome ah galkapte pen tattoo, simen siang tawh zong ciamteh hi ci maw, ciaptehna na nei uh hi cih pen amau in hih context pan a zong tampi tak kila maw, ciaptehna cih pen amau hun a kizang den. Tu hun a bel tua bang peuh kizang kei leh kilawm maw, Pasian hi ta leh, kumpite hi ta leh ciaptehna pen na nei den. Tua hi ciah Pasian in pen ciaptehna nei ding, koi ci dan nei ding cih pen a tih ciah lian om lo maw. Ahi zongin ah hun nunung tak ciangin ah, rapture om a, na na khawl lai khak zenzen uh leh maw. Na na khawl lai, kamphatna tawh na na khawl lai khak zenzen uh leh ci ding hia. Tua dan pen no sin kul lo, tentan piak kul lo, mut ta ding ne ve ua. Sorry tak ei. Kihilh kul lo ci ni maw, kihilh kul lo a no tel mahmah ding ci ni ei. A thumna pai ni leh, a thumna leh a tawpna maw. A thumna leh a tawpna pai ni na. Sim nawn dah ni ei. Hih zong a ngaihsut huai mahmah khat maw. Israel nam 12 om ci ven maw. Nam khat ah bangzah ta leh, 12,000 ta ci ve maw. Nam khat ah 12,000 ta ci ve. Nam 12 ciang a kigawm tak ciang 144,000. Ahi zong a, hih lakah i theih ding khat ah, Israel nam 12 lakah Dan a kici maw. Dan ci ding maw, Dan ci ding maw, thei khan. Tua pen ki-cancel maw, pha lo. Israel 11, a taktak a 11 bek pha. Hih nam khat pen ki-cancel hiuhiau maw kai ve maw. Bang hang Dan, bang hang a ki-cancel, bang hang a pha lo hiam cih pen ong dong leu cin, a phi ding khatna pen ken zong thei lo. Topa Jesu in nungzui 12 nei ve maw. Johan a lian 6:17na bang ci. Na vek un kong teel hi, na 12 un kong teel hi. Ahi zong khat dawi na suak uh hi ci ve maw. 12 lakah khat pen ki-cancel. Hih zongah Israel mi nam 12 lakah khat pen ki-cancel, pha lo hiau e maw. A lamdangpi. Tua hi ciangah Judah Iskariot tang dia khat kiteel. Hih tengah pen Dan tangah pen Joseph tate kiteel e ve. Joseph tate pen Ephraim le Manasseh pen kiteel den maw. Gam a hawm tak ciang Joseph in mun tan a ngah ngei lo hi na. A tate nih in ngah, aman in ah double portion, uzaw za ngah i ciang maw. A tate Manasseh le Ephraim in ah ngah i ciangah, hih mun sanah Ephraim kigen nawn lo leuleu in ah, Manasseh kigen in ah, Ephraim kigen lo in Joseph kigen leuleu maw. In tua bang tengah amau 12 cing. Joseph tate khat a vala pah, Joseph le a tate khat cin ngah ahih cianga maw, Dan a pa lo hang 12 cing veve maw. Tua ahih leh bang hanga hih Pasian mi siangtho dingte lakah Dan Israel nam khat ki-cancel hiam cih tak ciangin ah upmawhna nih hong gen ning in ah, man thei, man lo thei ci ni maw. Man thei, man lo thei. Hih sangin ah no a man zaw na thei uh leh zong ken aw hi maw ci ding maw. Nambat khatna, a ki-ummawh ci ni maw. Mipilten bang ummawh hiam cih, Dan i cih pen milim bia masa minam hi ci ahi ve. Amau maw, Israel gam hong luah tak, Kanaan gam hong luah tak cin ah milim a bia masa penpen khanggui ahih manin amau ki-cancel hi kha ding hi ci ummawhna nam khat. Nam khat leuleu bang hiam cih leh hih gimna lianpi sungah Dan gui panin ah Antikhazih hong piang ding hi ci. Tua upmawhna nam nih maw. Amau pen Antikhazih khanggui ding hi ci. Tua upmawhna nam nih. Tua zong hi in ah a upmawh huai mahmah pen in ah bang hiam cih leh Piancil a lian 49na sungah Jacob in ah a tate thupha pia zong hi, prophet peuh zong hi ahi ve maw. Nambat khatna Reuben ci pah ahi ve maw. Reuben, nang pen na tungnung ngei kei ding hi maw. Na pa nun lupna na ninsak hi. Nang pen na tungnung ngei kei ding hi ci. Hih mun tak hong pat tak cianga na sim leu cin Reuben tawh kipan loin Judah tawh kipan pai ve maw. Judah minam tawh na sawm le saw, a kiteelte sungah Judah tawh hong panpatte, Judah pen u pen hi vet lo maw. Ahi hangin ah a pa in ah thupha piakte Judah pen kumpi nam dia thupha a piak, ahih kei leh prophet a piak uh ahih ciang maw. Reuben pen a nihna hong om pan ding. Tua tak ciang Joseph pen amah gam luahza a ngah ci mai ni maw. Hih sungah Dan pen a pa Jacob in ah bang na gen kha mawk hiam cih leh, nang pen gulpi na hi ding hi ci maw. Lunglut huai maw. Nang pen gulpi na hi ding hi. Serpent. Topa Jesu in no gul suante aw ci, ahih kei leh Eden huan a gulpi dan maw. Nang pen gulpi na hi ding hi. Hong sim ning ei maw. Ka na khat khai e. Piancil a lian 49, a neu 17 le 18na. Dan in lampi gei-a gul bang hi ding a, sakol tuangpa a nung lamah a tuk nadingin sakol khetul a tu lam gei-a gul gupha ahi ding hi. Topa aw, keimah in nangma hotkhiatna kong ngak khin hi ci. Dan a gen tak ciang nang pen gulpi hi ding hi teh ci maw. Tua man tak cianga bang ci. Amah nangawn lauhuai ve, tua kam a tapa a prophet peuhpa maw. Topa aw, kei hong gumkhia in ci mawk e maw, hih Dan a gen khit tak cianga. Tua ahih cianga hih Dan pen koici dan hi ding hiam cih pen kician tel siang gen thei khang maw. Hamsa tuni kong cih mah bangin ah hamsa maw. In ah lamdang mahmah le lunglut huai mahmah hi ci hong gen nuam e. Ka nai a cing lian ta e maw. I vekin dingto ni mate, i vekin dingto ni, worship team te hong kahto un la maw. Tua ahih tak ciangin ah i thusinna maw a telsiam dingin Topan thupha hong pia hen la. Mailamah lunglut huai mahmah ding maw, Mangmuhna pen hong delh tangtang un, lunglut huai mahmah ding hi cih zong a kigen nuam hi hang in maw. Naupangte a mai hong pai ve uh a le maw, thungetna nei ding maw. Ut pha lo na uh a le. Naupangte a mai hong pai uh a le thungetna nei khawm ding maw, thungetna nei khawm ngeingai ni pawlpi a ding. Siamah Lian nute zong cidamin hong tung ei. Welcome back. Hi lo dia maw, cidamin hong tung ei, lungdam ko ding hi in ci. Tuate naupangte zong TKP laitak maw, tu laitak Topa in ah pilna siamna hong piaksak nading, ahi zongin ah pawlpi sungah dam lo, a min a i lawh theih loh, ahi zongin maw i lawh theihte zong phawk ni in ah, i biakinn vaite maw phawk ni in ah, tuni ei teng i kikhop theih hangin ah hong kikhawm thei lo tampi om ding maw. Om ding, tuate zong phawk ni maw. Hai le i vekin a thungetna nei khawm ni leh. Halleluiah, Topa Pasian aw, tuni in ah na tate nong it a, hih bangin Topa Pasian aw, nangma thute lungngai thei ding le Topa nangmah biakpiakna nei thei ding hun pha nong piak manin tawh lungdam thu hong ko ung. Tuni in Topa a diakin hih na mai-ah hong kun Topa, hih naupangte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Cidam ludamna, pilna siamna ngah ta uh hen. Tu laitakin Topa Laiphia ahih manin TKP na tate tungah Topa pilna siamna hong piaksak ta in. Topa Pasian aw, nangmah in a theih loh thute phawk kikin, Topa Pasian aw, mat hoih A vive a ngah theih nadingin Topa naupangte tawh pilna siamna hong piaksak ta in. Sia siamahte maipha ngah henla, lawm hoih lote tawh kipelhin, Topa nangmah in hih naupangte in, aw Topa nangmah hong phawkin, nisimin Topa Pasian aw, nangmah thu tawh a kilehbulh thute panin kikem zo dingin hong kepsak ta in. Topa college sangkahte tungah Topa a kisam pilna siamna matut zawhna hong piaksak in. A kisam Topa Pasian sum le paite Topa nangman hong piaksak in. Topa Pasian ngimna hoih, vision hoihte hong piaksak ta in. Topa na tawh thu hong ngen ung. Aw Topa Pasian aw, tuni in a nasem silbawlte ading thu hong ngen ung ei. Cidamna, maipha hong pia, sepzawhna, damna, hatna hong piaksak ta in. Nasem neih nai lo om leh Topa nasep hoih pen hong piaksak ta in. Topa Pasian aw, nangmah in khualzin gamvak a om na tate zong cidam a hong tungsak na hih manin na tawh lungdam thu hong ko ung. Topa Pasian aw, hih sungah dam lo tuni in ah zawngkhal Topa lunggim simgim mi om leh Topa lungnop tawldamna ngah ta uh hen. Dam lo a biakinn hong om leh tuni in damsiangna ngah ta uh hen. Jesu min vangliatna tawh damna ngah ta uh hen. Jesu liamma hangin damna ngah ta uh hen. Lungsim tawldamin, kha tawldamin, pumpi tawldam hithiat ta uh hen. Tuni in hun panin Jesu min tawh thupha pia ung. Topa Pasian aw, nangmah in hong kikhawm zo lo Topa pawlpi mite sungah dam lo ahi zong, manlahna tuamtuam ahi zong, khualzin gamvak om leh tuni in mun panin thu hong ngetsak ung. A omna mun ciatah Topa hong kepsak in. Dam lote tawh damna hong piaksak in. Thanem mite tha hong guatsak ta in. A puk mite Topa hong photsak inla, na liangko tungah Topa na tuunote hong pua inla, biakinn ah Topa nangma biakinn, nangma inn lunggulh ding Topa Pasian aw, nangmah in thupha hong piaksak in. A keu mite tungah Topa nuntakna guntui khatvei hong luangsak in ci-in na tawh na thu hong ngen ung. Topa Pasian aw, na tate na hoihna nong lak a, na hehpihnate zing nisuak thak bangin thak den ahih manin Topa na tawh lungdam thu hong ko ung. Biakinn a ding thu hong ngen ung ei. Topa a kisam permit-te a kipanin, aw Topa, manlang a hong kiat theih nadingin lampi hong honsak ta in. Topa Pasian aw, nangmah a kisam sum le paite, upna kamciamte tungah Jehovah Jireh Pasian hong kisik inla, aw Topa, nangmah in na tate tungah thupha hong pia ta in. Topa Pasian aw, nangmah in a lam mite tungah mapaina, daupaina hong piaksak in. Gualzawhna hong piaksak ta in. Topa Pasian aw, mazanna hong piaksak in. A hoih pen, a manlang pen le a to pen in Topa lam theih nadingin na biakinn lamte Topa nangmah in makaih a, na tate thupha hong piaksak in na tawh thu hong ngen ung. Topa Pasian aw, nangmah in hih pawl sungah na tate tuni dong nong kep manin na tawh lungdam thu hong ko ung. Biakpiakna ding lui dingin na tate, aw, a hingtang biakpiakna lui ding na tate, biakinn hong pai na ta khempeuh Topa tuni khatvei hong lawng in. Hong pai lamin Topa Pasian lunggim singim hi mah leh lungnop tawldam nang tawh a kimusa in a ciah dingin thupha hong piaksak in. Ka zak ding uh na kammalte Topa Jesu min tawh ka muak uh hi. Phatna sungah Topa na tate hong tuisuaksak inla, na itna thakin hong telsak ta in. Topa hun khempeuh hong kithuahpih inla, Topa Pasian aw, hih sisian bangkim a kigen ding, a ding ding khempeuh le Topa, aw Topa Pasian, a kizang ding van le na khempeuh ah Topa nangman sathau hong nilhsak ta in. Biakpiakna sungah Kha Siangtho in nangma zia bang hong makaih ding lunggulh in. Jesu min tawh thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Shalom. Shalom. Tuni in ah i kim i pamte hi ciangin ah khuahunte kisia semsem in ah, huih nunzia kilamdan hangin ah tuni in ah a kikhel ngei lo, pahtawi dingin a kilawm pen i biak Pasian nei hi hang. Amen. Huihpi tuihualte tawh a thunei i biak Pasian phat khawm ziazia ding hi hang. Amen. Hun le ni nong ciangtan thei kei, mun le gamte ciangtan thei kei, tua khempeuh a piansakpa na hi. khempeuhte kumpi hi. Lei khempeuh i mang ni hi. Vantung mi teng zong phat uh. Hih Pasian Tuuno kilawm hi. Nang na siangtho hi. Tuni i biak Pasian hong itnate khatvei lungngai khawm lai ding hi hang. Tuni in ah sangpen dinmun ah tu i biak Pasian in ei nangawn hong it hi. Amen. Eite lultak nangawn ah hong it i biak Pasian hi. Amen. Mawhna khat zong nei lo mah ta se leh eite mawhna khempeuh a hong puaksak i biak Pasian hi. Amen. Tua i biak Pasian tua khatvei i lungsim khempeuh pia in ah i khut siangthote lam kawm in ah amah i itnate pulak khawm lai ding hi hang. Amen. Lungdam lua ung ei Topa, a siangtho pen Topa nangmah na hi. Halleluiah. Amen, amen. ah vantung nopna eite sungah om hi. Amen. Tuni in ah i lungsimte khempeuh i biak Pasian tungah i lungtangte hong in ah i biak Pasian lutsak ding hi hang. Amen. Kha Siangtho in na sem nuam hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu nong it man. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Tua i biak Pasian tuni khatvei pahtawi khawm ziahziah lai ni hang. Amen. A sang pen dinmun ah tu i biak Pasian, siatna khat zong nei lo, khelhna khat zong nei lo, nangawn in eite hong it hi. Amen. Lungdam lua ung ei Topa. Tuni in kote laizangah nong om man lungdam ung ei Topa. Kha Siangtho nangma ompihna teng kilangsak nai man lungdam ung ei Topa. Tuni in ah Topa phatna le biakpiaknate khempeuh Topa, a namtui biakpiakna hong sansak khin nai man lungdam ung ei Topa. Ka hun neih lai khempeuh zong Topa nangman hong makaih inla, nangman a kuam a kim tungah no pen palian pia dongin Topa, tuni in nangma ompihna khat zongin Topa a ngah lo dingin Topa thupha hong pia zo nai man lungdam ung ei Topa cin. Topa Jesu min suang thu kong Topa Pasian aw. Amen. Phatna biakpiakna sungah hong ompih Kha Siangtho khatvei khutbetna tawh lungdamna pahtawina nei ni. Halleluiah. Halleluiah. Topa na khangnote hong zang sem hen la. Tuni in ah phatna biakpiakna sungah hong tuisuaksak Pasian minthanna tang ta hen. Halleluiah. Naupangte zong pai ta ahih ciangin ah, tawmkhat i vei i tak hong awng zaw deuh ding ahih ciangin ah, i muh ngei lo mi om hiam cih maw, ngal et kiaukiau ni. ZCC te pen lenglam ciangin ah zong a maitai, a hopih siausiaute hi a ngei guai. A thukimten amen ci ziahziah phot ni. Lenglate guak suaksak het lo i teh. Tuni in ah i kim i pam ah, i muh ngei lo maithak om kha hiam cih maw, om leh khut hong lam vo. Ei inntek sem ni. Oh. Koi pan hong pai, na min bang cih khat maw? Halleluiah. Ina, Khrih sungah biakinn mingkalaba lo a yin sung nong sia bia sik mia. Kei pen ei le, ka address lian bel Kentucky Bowling Green pan hi na. Tulaitak ka address bel hi, Tulsa maw, Tulsa New Life Training Center pan hi ngei. Tua noten tawh ka kikhop khop kha hi banga Pasian min ka phat khop kha lungdam mahmah hi ngei le. Amen. A min pen Thang Bawi. Papi maw tangval ci den ciang man hun khat ngah dingin ah hong pulak le maw. Ina hiah, ama address Kentucky mah ta se le Tulsa pek pana hong pai cih za ing ina Topa na thupha hong piaksak ngiat ta hen. In tua lo om kei mah tawh. Kal nih khawng kizom a hong kikhawm lo cih khawng om dia. Nungkal ang kikhawm zo lo cih om dia. Topa na biakinn cih pen i dam mana zong kitung hi het lo mah tawh. Tua ciangin ah dam lo cih ah zong a kitung zo lo hi het lo. Tuni in ah nang le kei nuntakna thupha hong pia i Pasian in ah ama biakinn siangtho hong zuansak ahih manin Pasian tungah lungdam ko hang ei. Halleluiah. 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 Topa Topa minthanna tang ta hen. Pa en piang na gei-a pen mi thak ahi a, hong kikhawm zel maw? Hai va leh lungdam ei. Kei bel a nung lamah tute pen mi thak ka sa den kei, mu kha lo kei cianga ka theihkhiat le la hong maisak un la, mi thak ahi la Topan thupha hong piaksak hen aw. Amen. Tu-inah ZCC paninah warmly welcome. Summer sung lut tai cianginah khua lum mate. A yang a lum pipi mah, mai kiza pipi mah, Pasian i phat tantan, Pasian i biak tantan pen Topa inah hong koih khong het lo ding ci. Halleluiah. Tuate pen leitungah, vantung i tun cia hi lo, leitungah pen a kisinsin te hi a ngei maw, Pasian phatna pen a piapiate. Nuamsa ta lehang, nuamsa ta kei lehang, dam ta lehang, dam ta kei lehang, ai dia. Nong thukimpih uh le amen ka za thei dia. Bang bang ahi zongin Pasian min mah phat ding cih tuninah ZCC te le hong kikhawmte kihanthawn hang ei leh. Inah, kei zong ka ut loh penpen khat hinah, eng sem le hang nuam ka sak pen maw. Na veina takte uh. Pawlkhat bek Facebook nangawn a tenta inah lau pianpian pipi napi inah hong gensak veve ning in. Na veina takte kiang uah no se limlim vo guai. Nui maitai takinah. Na kin vo, na kin vo. Bang Pasian bia cinah maipuamsa tut mate nuam het lopi. Nui ding, maitai ding, Pasian ompihna pen nuam a sa ngiat ding pawlpi mite hi hang ei. Topa ompihna sungah a tui suak ngiat ding Topa na thupha hong piaksak hen. Khai le guai Topa hoih hi cinah Pasian min phatinah deih aw neih zahzah tawh Topa hoihnate pulak khawm ni ei. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, khatvei lai, Topa hoih hi, khatvei lai, Topa hoih hi. Halleluiah. Hih lamte Topa hoih hi a cih ciang hihte amen ding maw? Hihte na Topa hoih hi ci leuleu ding, amen ding, vial khat. Khat, nih, thum. Ka la sai, na sia lua maw, mi tawm mahmah, aw sang mahmah ci zong. A tui a pen, ta yoh taingka cin te dana maw, ne da het lo, cin ninah. Lungdam ei, tuninah, phat ding pahtawi ding kilawm, tuninah Pasian mah pahtawi, i hih maninah, Topa nah, ciangtan nei lo thupha namkim a tate tungah hong tungsak ngiat ta hen. Tuinah teci panna cin ninah, teninah, Thangbawi tung paninah maw taw i ngai dinga, tua zominah siapa inah sumpi amna hong nei ding. Tua khit cianah Pasian min phatna ki hong dingding nawn lo ding ka hih maninah bulletin sungah om bangbanginah paisuk dandan ninah Pa Jabez Thang tung paninah Pasian phatna nei ding hanga, tua cianginah Upa Pa Hau Thang tung paninah pahtawi piakna le tunia lapaw dinginah Harmon vengte a kizominah, khutbet ziahziahna tawh muang ni le guai. Halleluiah. Inah, ခရစ်တော်ရဲ့နာမ၌ အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါလို့ ရှေးဦးစွာ ပထမ နှုတ်ခွန်းဆက်သပါရစေခင်ဗျာ။ Inah, hih bangah hun hoih hun pha hong bawl-sak Topa Pasian le hih siapate le mipite tungah lungdam ing ci tua hong gen nuam masa inah, kigen pak saisai le kei bel ka min Thang Bawi hi inah, hih US address lian ah bel Bowling Green, Kentucky pan hi inah, tulaitak lian ka address a sit a man taktak lian bel ahih leh Tulsa maw, Tulsa khuapi sunga New Life Training Center a kici hih မူးယစ်ဆေးဝါး kikepna maw, မူးယစ်ဆေးဝါး pana a kikhel nuamte kikepna mun hi inah, tua မူးယစ်ဆေးဝါးte kikepna, kikhelna mun ka cih ciang, bang hang ci ka hiam cih leng hih banga ka kisiam dan nong et uh ciang hih pan မူးယစ်ဆေးဝါး kici a theih kha tam nong cih khak ding hanga, tua hanga hong maiset hing ci tua pan gen phapha nuam inah, tua khit ciang kei bel hih American tung maw, American tung inah American ka tun ciang kei le kei nuamsa lua, nuamsa lua inah kei le kei nuntak kiba inah, tua bang nuntak ka kibak ciang, dana hih khangnote mah banga kei zong hun khat lai amahte banga a siangtho sitset kai ve. A siangtho sitset inah, Pasian deih lohna sem lo ding cih dan khawng maw, tua banga lungsim a kuah khat hi inah a hiang, hih banga leitung gualnopna, leitung si le sa zawhna hangin maw, za ka zang kha in ah, tua bang za ka zak tak ciang, hih New Life Training Center ka tung kha in leh, New Life Training Center ka tun masang kei nih vei car accident ngei kai ve. Nih vei accident ngei in ah khat vei bang hih Nashville pan a ka ciah lang hi in ah, tua accident ngei hi in ah ka mawtaw nih vei accident na ka mawtaw a nih a kipai sinsen ahi ve. Kipai sinsen in ah tua pen kei liam vet lo, simal khat zong kia lo a, hih banga a hing a maw, mawtaw sung pan pusuak thei kai cianga, tua pen kei Pasian kiangah question nei e maw. Question nei in ah, bang hanga hih banga Pasian in hih banga hong nungtaksak lai ai tam cia question ka dok tak ciang, tua pen kei New Life Training Center Tulsa khuapi sungah va mu ing ci pen a phi pen gen nuam ing in ah, tua a phi pen bang hiam cih leh Topa Pasian in aman gupkhiatna singlamteh tungah tuma kum 2000 lai-a singlamteh tungah aman gupkhiatna tangthu pen a theih ding a za dinga hong deih lai ahih mana, tua Sia Nang No tawh ka kimuhna hangin, hih banga, gupkhiatna kician maw ka ngah hi ci pen no teng mai le Pasian mai-ah teci hong pang hing ci tua hong gen phapha nuam ing in ah, Halleluiah. In ah, tua khit ciang khat om ah hih banga New Life Training Center ci cianga, New Life Training Center i leh ko ka ki-uk dan bel zingsang ka thawh lian uh leh, ei a thah tua taih miatna tit hi lo in ah, ei a thah cansa phat hi ziau. Cansa phat suh tawng a i ngiat cianga Pasian thu le la tawh tua banga ka kipat ta uh cianga sun tungtawn maw i updan nuam pah maw. Tua hi in ah, tua banga Pasian thu le la langa hih banga Pasian thu le la tawh hong kigai ding tak ciang leitunga i muh dante zong hong kikhel maw. Hong kikhel hi in ah kei bang kei diakdiak bang ei leh hih leitung nopsakna si le sa sungah kibual lua kai cianga kei le kei bang gay a kici kai ve. Gay a kici hi in ah kei le kei pasal le pasal maw, tua banga, nungta khawm, tua banga a deih gawh hi in ah, tua ka nuntat, tua banga ka nuntatna a hoih lohte pen hih Pasian thu le la tawh hong kihilh tak cianga Pasian thu le la tawh thutanga a mu theih pen ka hihna lam, tua Pasian sungah pen eite pen, nu le pa cina kikhenna om lo in ah Pasian sungah a tate hi hang ing cih pen tua pen gen phapha nuam ing in ah, there is Christ in no gay, no boy, no girl. In Christ alone, I'm so proud to be in the children of God. Hi in ah, tua ei teng hih, dena hih, chairman nun a gen ah tayuk tai ka ci ahi ve. Kei bang nidang lai tayuk tai wathu khawng a sim uh mahmah kai ve. Tayuk tai wathu khawng a sim uh mahmah hi in ah, naga ku kawng nit, naga ku kawng nit, tiyi tama a ci dan khawng e maw. Tua bang khawng hi in ah, tua wathute ka sim tak ciang bang mukhia ka hiam ci leng hih mi pakhat pen, mentapa pen hih dum sungah kiasuk ahi ve. Dum sungah galte tawh kihau in ah dum sungah kiasuk in ah, dum sungah a kiak ciang a zatlan pen a man hi lo in ah a zatlan pen a kipan pen e maw. Tua dum sungah aman hih tayuk tai cian teng a kigelna teng mukhia in ah tai cin in ah, tua khit ciang a tun a teng tawh hong pusuak kit in ah, hong pusuak ciang a khut hih bang a vik ciang, singkung teng kipuk ziahziah, hih bang a vik ciang a gal teng kipuk ziahziah ci. Tua pen, tua tai wathu sung pana ka simkhiatna, tua ka mukhiatna hi in ah, ei teng i kha langah zong bel hih bangmah a, Pasian maw, ei teng i a tun a, hih Paul in hih a laikhakna sungah bang ci hiam ci leh, hih, no teng a ding a tun lu maw, a tun lu khaingkhan sayan tuah nga su tawng pi de ci hi in ah, tua a tun lu ahi ei teng i i kha lang pen Jesu mah mitsuanin, Jesu mah ama mah masa peuh lei, kei nangawn hong khel zo ahih ciang hih tengah om mi khempeuh zong Pasian in khel lah nei lo hi cih pen, tua pen teci hong pang nuam ing in ah, tua hi in ah, New Life Training Center cih cianga hih banga mi a puk maw, second chance, second chance a ngah nuam mite ding pen ahih leh hih mun hoih khat hi cih pen tua pen cawng yang hi nuam ing in ah, hih tengah bang leh Sial Thang zong, ka lawm lui maw, Tuangpu zong ka lawm lui hi in ah, hih teng bang kei kong lut ciang hih, ka lawm lui nih bang om ahih ciang kei pen ki-innteeksak mahmah e maw. Hi in ah, tua cinin lan New Life Training Center zong hih banga second chance maw a ngah nuamte dinga kipattahna a hun mun hoih khat hi cih pen tua pen gen nuam ing in ah, in Christ alone maw, Khrist sung bek mah ah cihna tawh, tua လောကအမှောင်ကမ္ဘာနယ်ထဲတွင် စမ်းတဝဝ လျှောက်လှမ်းနေရသော ဘဝသက်တာထဲမှာ ယေရှုဘုရားရှင် တစ်ပါးရှင်သာလျှင် ဦးစိတ်ဆန္ဒတတ်သော ဘဝသက်တာများ ပိုင်ဆိုင်နိုင်ပါစေကြောင်း ဆုမွန်ကောင်း တောင်းပေးလိုက်ရပါတယ်ခင်ဗျာ။ In ah, kei ka kisak theihna cihna la tawh, Jesu sisan bek mah ei teng i kisak theihpihna ahihna lam tua Pasian min phatna nei ni, ngaisak un. Zing bang laitual lenna, khim bang zimsim lei-a, khuavak Jesu sun ni bang hong tang a. Lungdei li bang cinna, vanto khom tung nusia, ithuai lote itna tui hong luang lai. Ka pilna hang hi lo, ka siamna hang hi lo, ka dikna le ka hoihna hang hi lo. Itna in maisak zo, itna in siangsak zo, Pasian ta ding Jesu si tawh kip zo. Topa ka huhtawpna dong phatphat ni, nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan vanglian tawh nong thoi hi, ka kisat theihna tua sisan bek hi. Ngun le kham hang hi lo, neih le lam hang hi lo, nopna taktak Jesu lo buang om lo. Jesu sung ngah zo, Jesu sung cing khin zo, tua hi hang ken sapna dang nei nawn lo. Ka pilna hang hi lo, ka siamna hang hi lo, ka dikna le ka hoihna hang hi lo. Itna in maisak zo, itna in siangsak zo, Pasian ta dik Jesu si tawh kip zo. Topa ka huhtawpna dong phatphat ning, nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan vanglian tawh nong thoi hi, ka kisat theihna tua sisan bek hi. Topa ka huhtawpna dong phatphat ning, nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan vanglian tawh nong thoi hi, ka kisat theihna tua sisan bek hi. Ka kisat theihna tua sisan bek hi. A zanga mimal pin khat ciat Topa Pasian thupha hong pia ta hen aw leh. Halleluiah. Thanga ngei Topa in a thupha hong piaksak ta hen. A tapa Thangbawi Topa in a kikhel sitset in ah, nungkik nawn loin Pasian umsuak in ah, Topa Jesu nung a zui cinten a tapa Topa in sak ta hen. Tuni in ah teci pannate hangin ah a sa ngai mimal kim Pasian in thupha hong pia hen la, camp sungah om laite khempeuh zong Topa in ah pianthak sitsetna tawh lam hong lak hen la thupha hong piaksak ta hen. Khai le sumpite apna nei ni. Kong biak uh Topa Pasian, tuni in nangmah in na tate tungah cidamna hong pia in, Pa Pasian aw, nisimin ah Topa kote sungtum pusuak thei in thahatnate nong pia a, nisimin ah Topa Pasian aw, nekna, dawnna, aw sepna bawlna khempeuh ah nangmah ompihnate hong musak in, ka sep ka bawlnate pan un ah zong Topa cidamna hong pia in, sepzawhna thahatnate nong piak man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tua bek tham loin Topa Pasian, tu-in Pa Pasian aw, nangmah in nong piaksa Aw tampi takte sung panin ah Topa nangmah adingin ah kong khenkhiat uh na kamciam om bangin Topa sawm a khatte ahi zah a kipanin tuni-in ah sehsuah sawm a nih a kipanin citpiaknate ahi zongin building ading ahi zong Topa Pasian an phamte le Topa Pasian aw tuni-in tui tawh ahi zongin nekkhawm tawh ahi zong piakkhiatna khempeuh ah nangmah in thupha nong piaksak a, tuni-in ah Topa Pasian aw a lamdang takin ah Topa a piakhia mimal kim tungah thupha ka sanna uh ka atkikna uh nong suahsak dingin Jesu min tawh lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian hih na khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak inla, aw Topa Pasian aw nangma khut ah tuni-in ah Topa lungsim, aw Topa Pasian aw kithutuakin kong ap uh ciangun tuni-in ah a pia mimal kim adingin piakkhiatna hangin thuphate le a kizat a kizeknate ah Topa nangma minthanna, na gamzaina mite in a muhna hong suaksak ta in. A mangthang kha tampi nangma kiangah kitutna, aw piakkhiatna thupha nangman hong suaksak ta in. Nong hehpihnate kicing lungdamna ko-in, aw na mai hong kilui piakkhiatna khempeuh na khut kuak muanhuai sungah Jesu min tawh apin lungdamna ko-in thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Ka le Pa Thang khutbetna tawh muak ni le. Ai le, ni thum ni zingsangin ka khanlawh ciangin ah, aw Topa hong kem a, Topa hang ihmu thei khanglo thei in ka nuntakna pen Topa khut sungah mah hong kikawmpak nuntakna hi cih pen a thakin phawk ing. Tua tak hong nei khat om a, tua hong nei pen Jesu hi cih pen ka theih man ngak dih teng ka lungdam hi. Tua tak ka lungsim sungah bang lang suak hiam cih leh, Miau Cin Suan Dal i Topa na piak la maw, tun nang a hi tang a cih pen hong suak ahih takteh, tua tawh Pasian min hong phatna hong nei ning ei. Man nei lo i bang lel ka nuntak sung, imlahna khat zong nei lo banah, Topa mai puma nang sep zawh lopi, i zahtak nong it man nuam lua ing. Tun nang a hi tang hong Gumpa aw, tu ban sia nang thu hi tang ka To Jesu. Bangbang piak ta zong hong phat den ing. Nang loin bangmah tangtung zo keng. Ze-etna namkim in kei hong tuam hang, lungmuang tak To Jesu hong dosak. Simmawh thu om vei hong kinelsiat zong, gualzo ka To Jesu min phat ta. Tun nang a hi tang hong Gumpa aw, tu ban sia nang thu hi tang ka To Jesu. Bangbang piak ta zong hong phat den ing. Nang loin bangmah tangtung zo keng. Nang loin bangmah tangtung zo keng. Topa'n minthanna ngah ta hen. Kha le, HZC pawlpite Topa'n thupha hong pia in ah, i thungetnate hong dawng in ah, en, naupangte bek sang kah thu ngetsaksak leh nupite zong a na kahkah dan na hi in ah, nakpi takin a lungdam hang. Tua ahih manin ah, tuni-in tawmkhat kong gen nop ah, HZC pawlpite in ah, hih school a sanglam tawh kisai a pahtawina i piakna tawmkhat hong gen nuam ing in ah, a kuate pawlkhat mi thak zong om zel ahih manin maw, tua man hong ngen hi ing in ah, mi thak zong om, a za nai lo zong om ding, a theisate in zong bang hang a pawlkhat kipia, bang hang kipia lo a, a cih zong om kha ding ahih manin maw. Tua man i pawlpi in ah, a kuate kipia hiam cih leh, high school diploma sen i tungsiah tang kipia maw. In ah, high school diploma level i cih ciangin ah GED maw, tua level, ei til nopin ci pak mai le hang ah, tua i diploma, i certificate in ah kumpi a ti a matpih uh hi ding in ah, a tungsiah ah, college khawng maw, sang khawng a kizom thei degree te hi ding, tua diploma te hi hi cih khat maw. Tua pen hong gen nuam ing in ah, tua hi in ah, certificate cia, a tuamte zong tampi tak om kha ding e maw. Ahi hangin ah, a zaw deuh in ah high school diploma level i cih manin ah tua level tungsiah a kipia hi cih maw. Tua hong pulak nuam ing ei. Hi in ah, tua ahih manin ah, a kuamah tekin zong na hanciam un, na hih un. A zaw deuh in ah, tu a hi Cingcingte pawl i, tu balam a hi a Donboite Pakhualte i lak i cihte pawl pen, vocational diploma kici maw, ei lamtan le, ei pau in Kawlpau, ei pau in Kawlpau ci le, a tet mui huan ciang pinya i cih diploma ci maw, a tet mui huan ciang ci, tuate ahi ve. Hi in ah vocational diploma with certificate ci-in. A zaw deuh in ah hi ei Tennessee bang a pen, sang bang hi le pen TCAT kici hiam, TCAT kici hiam khat maw. Tua khat te khut nuai ahi in ah, a tawm pen, amau i credit hour pen nei uh in ah, kum 2 huam a sang kikah hi tuate pen maw. A tawm pen kum 1 a lang kha 18 bang kikah hi ve. Tua hi in ah, tua pen i tel ding, tuate pawl chen pen a kipia hi cih pen i phawk ding, tua khat, tawmkhat a kician deuh in maw, kong gen hi in ah. Tua ahih manin ah tuni in ah hiah Cingcing i piak ding zong pen amah i credit hours pen nai 1500 ahi ve. Hi in ah, ei kha nih kha thumte thei lo dah maw, tawmkhat ci mai ni in ah, a dangte thupi lo cihna hi lo maw. In ei i piak level pen high school level tungsiah mah in ah, tuate hi cih ciang khat i tepteh lai ding ah. Diploma cih pen tu tampi tak tuate sungah ei a tet mui huan ciang vocational diploma certificate cihte pen nam tampi tak om ve. Hi in ah nursing lai om ei, nursing lai ah dental ciang a tuamtuam om, tua khit ciangin ah HVAC cihte a kipan, welding cihte a kipan, mawtaw bawlna tampi tak om ahi ve. Tua ahih ciangin ah tua pen mi khat in zong a vek a kila thei ahi ve. I zawh nak le maw, khat khit khat a ban mah kila thei. Tua ahih manin ah diploma pen a masa pen i pawlpi in ah kipahtawi. I lei ciangin ah primary in i piak mah bangin ah tua diploma te zong pen khat vei maw, a masa pen tua kipia hi ci. A dangte pen thusip lohna hi lo in ah, tampi tak i lak ding i sin zawh nak le om ahih manin ah diploma pen khat khit khat ciang tan om lo a, a ban a ban nam nih nam thum kila thei ahih manin ah tua nam khat a masa pen a ngah uh nam khat kipia hi cih tua pen, a tel i om zong a tel khol nai khol lo le hong tung thakte zong om ding ahih manin tua pen hong pulak suak ing in ah, tu in ah, letsong bang khat na ci ni in ah, siapa'n piaksak ding kah tua hi le na, Cingcing hong pai hen ah hong sim ning ei. Pahtawina laipi, Zomi Christian Church, ZCC, pawlpi min tawh April 23, 2026 ni-in Shia Perfection Academy of Cosmetology panin lungdam, lungkimhuai le angtanhuai takin gualzawhna Diploma of Cosmetology lukhunel kai hongkhu ahi Nu Cingdonhuai tungah pahtawina le lungdampihna hih laipi kong pia uh hi. April 26 tuni maw hi inah, Reverend Dali Piang le President, Upa Khuan Thang lamkai inah siapan tua hi inah khat, en i pahtawi ciang hih pahtawina lai bek hi lo inah dang i pawlpi in dangka 100 tawh lungdampihna lahna ki hi cih tuang pulak hi ngei. Khai le lungdam hang le tun Harmon humsialte khutbetna tung muak ni. Harmon te na sia lua ci vo. Kei hong zan khat Harmon suak kei ciangin a ding kha hi ngei, ka hamphat dan maw. In tua ciangin ah Harmon vengte pen scholar la na tam ei, theologian la na tam ei, philosopher la na tam ei. In ah zan i ta hom se pen nuamsa mahmah hi ung in. Amau in la hong kho lo napi in kei zong aw min 11 khong a kikhen diamdiam se. Tua zong kikhen nuam lo pipi a kikhen dan hi ung in ah. Amau bel 11 dongdong a om pen pongte na hi dan hi in. Ken thei kha lo in ah va tu kei kai ke. Topa na Harmon te thupha hong piaksak ngiat ta hen. In ah tuni in ah phatna la hong nei mah tawh, teci panna hong nei hi ah, Thangbawi, sanggampa Thangbawi hi zongin ah, Pa Jabet Thang tungah hi zongin ah lungdam, Topa min a phatphat zo dingin Topa tate thupha hong piaksak ngiat ta hen. In ah gualzawhna hong ngah Nu Cingcing zong nakpi takin ah angtang hang, lungdam hang mah tawh in ah, i president pa Pa Thang in ah gen zel. Nupite bel cici in ah, guai papite zong tak kheh sang zom dih ni guai. Ei pilna in ah pha zo hi lo, zan ni Harmon ka te ka cih mah bang a, pasal vive philosopher, theologian tam lo mahmah i ciang a, in hanciam ni hah ka ni, in ah Topa in ah, ZCC pawlpite mah maipha hong pia tangtang cih pen a lamdang in ah hong musak mah tawh Pasian min phat hang cih tua gen nuam hang ei. Tua khit ciangin ah, hong tung ding June kha 11 panin ah 13 pen VBS om ding cih na ciaptehsak un la. Tua takah Siama Nuam i Thalsa pan a, le tuni in ah ZCC panin ah Sia Supite in ah, hun hong makaih ding maw in ah kum 5 pan ci ni in ah, sangkah khinte ci ni, kum 5 pan 12 pen toh khat ci ni maw, tua ciang 13 pan a tungsiahte in ah, i kim i pam ah i hong ngaih tak ciangin ah, tu kum sungin ah i Bible study te bang i ngaihsut tak ciangin ah, hun hong nai semsem, leitung kikhel semsem in ah, tuni in ah nu le pate in ah i tate biakinn sung tunpih hang mah tawh, tunpih tek, ei ang i tate biakinn sungah mangthang ei ve. Tua ciangin ah Pasian thu le la tawh ci ni, tua mah tawh i kipattah kei le pen leitung pilna sungah zong hong mangthang ding, mundangah zong hong mangthang ta ding mate, biakinn sungah hong tung gige a, a mangthang i tate i kaihkik nadingin ah tuni pen nang le kei a dingin ah hun hoih hi cih tuni in ah kiphawksak hi hang. Khangnote, kei college kah ta ing, kei cing ta ing ci kei ni. Topa kammal pen nisima naisima i sin dingte hi. In ah naupangte tawh kah nuam lo cih pen kem i tuin ciang zong tua thu kiza in ah, tuni in ah naupang ulian cih hi lo hi mah tawh in ah, khangnote tuni in ah hong challenge nuam ing. Pasian kammal zing ciang thai ciang i zak loh hun ding hong tung kha ding hi. I hun om sungin ah Pasian kammal sin ni cih kizawn nuam hang ei. Tua ahih manin ah, June kha 11 ni Thursday ni pan kipan ding a, 13 ni Saturday ding maw. Tua khit ciangin ah 14 ni pen Sunday School Nipi ni hi ding a, tua takah zong Siama Nuam in ah Pasian kammal tawh hanthotna hong pia ding. In ah tua ciangin ah ei pen picing pawlpi hi ta ahih manin ah, a ut zahzah cih sangin ah an le tui kivaihawm ding ahih manin, kei kiangah tuni a kipanin ah min sayin hong pia un. A kum phazah tawh zong hong pia un, class khen nuam ka hih manin ah cih tua kigen nuam hi hang. In ah tua ciangin ah ei pen kum nung, nung kum dong pen camp kibawl tintan kipia in ah mangngilh, mangngilh, mangngilh cih tawh ki excuse te maw. In ah sikan khauhsak ta ding, mi zong kitam tai ciangin ah mangngilh cihte om lo ding in ah June kha kal masa pen a tawpna min sayin kikhum ding hi cih. Tua panin ah an kivaikhak ding teng kivaikhak ta ding ahih manin ah sikan nei ni, thu kizui ni cih zong hi tak panin ah a kigen nuam hi hang ei maw. In ah, kah man pen free ci ni. In ah tua khit ciangin ah 12 ni nitak pen nai 7 panin ah nai 10 nu le pate zong kikhawm ding. In ah khangnote a deuhdeuh in ah, kizawn nuam hang in ah Siama Nuam in ah tua takah hun, Siama Nuam hi tawh hun nuam khat nitak kikhop hun khat la khawm ding hi hang cih zong tua kigen nuam hi hang ei. In hih VBS pen zingsang nai 10 panin ah nitak nai 4 dong in ah Thursday, Friday, Saturday ding hi cih kigen nuam hi hang ei. Zingsang nai 10 pan nitak nai 4 dong ding maw. In ah amau Sia Supi hi ta leh, Siama Nuam hi ta leh, amau in ah tua hun kikal ah schedule tua dan om lo. In ah amau i hun dan, amau i nopsak dan in ah hun hong zang ding. In ah nu le paten zong thungetna tawh phawng ni cih mah tawh tua kigen nuam hi hang ei. In ah Pasian kammal sung mah i tate ciahpih kik ni cih kuamah ciat a kizawn hi hang ei le guai. Tuni pen speaker ding pen kicia lei ve. Pasian in ah gam sung gam pua hong zatsak. Topa in ah ZCC pawlpi sungah amau hun pana pen Sunday School camp kinei in ah tu dongah tua pen Kha Siangtho a kitatsat lo a maw taw Pasian in ah hong zatsak khat hi ei ve. In ah i mel theihte zong hi thei, i muh ngeingei zong hi thei, tua khit ciangin ah i theih mahmah khat zong hi thei. Tuni in ah ka tagual hi, tua hi ka theih hi ci het lo in ah Pasian zat ding a tapa tungtawn in ah Topa in ah nang le kei hong hopih ding hi cih tua phawk ni. Halleluiah. I vekpi in ah dingto ni le. Sia Supi David Sut Ngaihte hun tawp dongin aman hong zang suak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hehpihna tawh na ding lai un la maw? In ah tuni in ah i muak ziahziah Kha Siangtho in ah minthanna pahtawina khempeuh tang ngiat ta hen. Tuni in ah Pasian kammal i muak ziahziah tawntung in ah Kha Siangtho in hong hopih ngiat ta hen. Na lunggulh thupha tawh hong ciahsak ngiat ta hen. Tua Topa khatvei second 3 sung maw awng in ah i awte sang kha in ah khutkawi mut theite zong maw papekte pawl mut lel vo maw? Kingah ei. Kei bang khutkawi a mut nuam lua hi in ah hiang a mut thei lo vet se. In ah a hiang a Malaysia hun ka zat lai a CMF te pawlpi ah Sia Johnny Khup in ah bawhlung tamate i zat khi khat, referee te i zat phit khat ngok ngok veva in ah tua tawh mut ziahziah kei bang lau vatvat zen mite. In ah mut theite in mut un la mite. I theih bangbang tawh Topa phat ding. Amen. Second 3 sung khatvei aw ngaih pen tawh awng in ah Topa pahtawi khawm ziahziah ni ei leh. Woo! Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, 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 amen. Topa in minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. In ah na ding lailai un la. Hi lailai ve. In ah Topa kammal i zahtakna tawh maw, tuni Topa kammal simna nei ning in la, in ah tua khit ciangin ah tupan ni cih zong Jesu min tawh hong thum nuam ngiat ing maw. In ah ka Lai Siangtho a lem le zong a nungah na suaksak in la. Tuni in ah i kikupkhop ding Lai Siangtho ahih leh Sawltak 16na hi in ah, ken 16na panin ah 24na hong sim ning in ah, 25 pan 34 pen i vek manin ah simkhawm ni cih zong na gen nuam ing. In ah Lai Siangtho simna nei ning. Sawltak a lian 16, a neu 16na. Ni khat thungetna munah a zuan dingin ka pai laitakin mailam thu a gen thei dawivei nasem numei khat in kote hong dawn tuah hi. Tua numei in mailam thu a genna tawh a tote adingin sum tampi a ngahsak ahi hi. Tua numei in Paul le kote hong zui-in, hih mite a lianpen Pasian nasemte ahi uh hi. Note a hong hotkhiat theih nading thu a hong gen uh ahi hi, ci-in a kiko hi. Tua bangin ni tampi sung awng ngitnget ahih manin, ni tampi sung ci vo le. Awng ngitnget ahih manin. Ok, tua zah maw. A sawtna ciangin Paul in nawngkaisa ahih manin kihei-in dawi kiangah, hih numei sung panin paikhia dingin Jesu Khrist min tawh thu kong pia hi, a cih khit phetin tua numei sung panin dawi a paikhia pah hi. Tua numei tote in a sum ngah nading uh beita hi ci-in a phawk uh ciangin Paul le Silas man uh a, thukhente omna sumbuk tualah a kai uh hi. Rom ulian thukhente kiangah va paipih a, hih mite Judah mi hi a, i khua sungah nawngkaina hong piangsak hi. Amaute in kote ngeina tawh kituak loin thu hong hilh uh ahih manin, Rom mi ka hih manun amaute thugente ka sang thei kei uh hi, ka sang thei kei uh a, ka zui thei kei uh hi, a ci uh hi. Mihonte in zong amaute le amaute gel vuakpih ngeingai uh a, vuakpih ngeingai in ci vo le. Uliante in Paul le Silas puanbal keksak uh a, tua mite gel a sat ding uh thu a pia hi. Nakpitakin ci vo le. A kisat khit ciangin thong sungah koihsak uh a, limtakin tawh a kalh dingin thongcingpa kiangah thu a pia hi. Tua bangin thu a ngah ciangin thongcingpa in thong sung tawng nungah amaute koihin sikkol lianpi sungah a khe uh a gakcip hi. Vek mana simkhawm ni le, 25 pan khat, nih, thum. Zan kim laitakin Paul le Silas in Pasian kiangah thu ngenin la sa uh a, thongkia dangte in amau thungetna le lasaknate a ngai uh hi. Thakhatin nakpitakin zin hong ling a, thonginn a bulpi dongin a lokgawp hi. Thakhat thu-in thong kongkhak khempeuh kihong a, thongkiate sikkhau khempeuh a kipelkhia hi. Thongcingpa zong thong kongkhak a kihong a muh ciangin thongkia mi khempeuh taimang hi, ci-in ngaihsun ahih manin a namsau dokin amah mah a kithat dingin a kithawi hi. Ahi zongin a aw neih zah tawh Paul kiko a, "Bangmah kicih kei in, ka vekpi un kim ung," a ci hi. Thongcingpa in zong meivak a la dingin mi khat sawl a, thong sungah tai-in lau kawm ling kawmin Paul le Silas khephungah a ka va boksuk hi. Tua ciangin, "Tote aw, hotkhiatna ka ngah nadingin bangci gamtat ding ka hi hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in, "Topa Jesu um un, tua hileh nang le na innkuante in hotkhiatna na ngah ding uh hi," ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin amaute in amah le a inn sunga om mi khempeuh tungah Topa thu a hilh uh hi. Tua zan kim laitak mahin thongcingpa in amau liammate sawpsiangsak a, amah le a innkuan khempeuh a kituiphum pah uh hi. Tua ciangin a innah amaute ciahpihin an a pia hi. Tu-in amah in Pasian thu um khit, amah a kipan a innkuan khempeuh a lungdam mahmah uh hi. Vek mana mi sini thungetna tomno khat nei ning. Halleluiah, Topa lungdam ung. Tuni Topa nangma kammal Sawltak a lian 16 tungtawnin ah Topa, khatvei hun hoih hun pha teng lemsak kik na hih manin ah lungdam ung Topa. Hih kammal tungtawnin hong hopih inla Topa, khat teitei tawh inn lam ciahsak inla Topa, suaktasa, lungtaisa, lungdamsa in ciahsak ngiat ta in. Nangmah hong pau inla Topa, ka pau loh ding teng hilh inla, ka pau ding teng hilh inla, kei tungtawnin ah ka siangtho Pasian nangmah hong kilang ngiat ta in ci-in Jesu min suang kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Pasian kammal khut bengin khatvei muak zehzeh in ah i vek mana tu kik ni ei leh. Na nung na maite kiangah a liang na beng kheuhkheuh inla maw, vei le takate ci nawn lo ding ci ei teh. Na nung na maite kiangah Lai Siangtho in ah gah pha a cih pen nang taktak na hi ve maw, na kici vo leh. Amen. ZCC te pen gah pha ngiatte hi hang, amen. A gah pha semsem lai dingte zong hi hang, amen. A gah pha den dingte zong hi hang, halleluiah. Tua dingin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tu laitak pen leitung a huzap mahmah thu khat om in ah, Khristiante lakah ci ni ei, leitung huzap bek tham lo in ah mi tampi a linglawngsak le a khanglosak mahmah thu khat om in ah, tua pen bang hiam cih leh Donald Trump thau tawh kikap cih hi lo in ah maw. Tua pen hi lo in ah, Trump pen an nek laitakin ah mi in ah kaplup sawm cih pen hi lo in ah, bang hiam cih leh Iran ah mate, tu laitak pen Iran gamah pen khanlawhna pen nasia taka piang ziahziah e maw. In ah tua bek tham lo in ah bang hi lai hiam cih leh tua Iran te pen amau pen tua dan a biakinn khawng a kikhawm theite hi lo. In ah Pasian thu khawng mi lak khawng a kigen theite hi lo. Tua ahih ciangah bang hi uh hiam cih leh innsungte ah mate, innsungte ah Pasian thu kikum uh in ah, Pasian thu gen uh in ah, tua bek tham lo in ah missionary pai masasa zong pen tampi tak kithat ahih manin ah mate, a Jesu ngiat mah pai in ah gupna thu va gen in ah, a mang ngiat uh va kilak in ah mate, mite piangthak ziahziah, Jesu gumpa le honpa sang ziahziah uh in ah, tua tungtawnin ah kikhelna piang ziahziah mate. Tua bek tham lo a tu laitak a minthang mahmah pen bang hiam cih leh leihawm lakah kikhawm uh e. In ah leihawm lakah kikhawm uh in ah tua pen nuamsa mahmah uh, khanglo mahmah uh, revival piang mahmah uh e maw. In ah tuni in ah ka gen nopna bang hiam cih leh, tuni in ah amau pen ei dan a bang ci ding hia, khualum mahmah zong a kikhawm nuam zong a zong pen kikhawm kha thei lo e mate. In ah hiang leihawm lakah kikhawm uh in ah, a hiang ah Topa in ah khanglosak mahmah in ah, nasia takah Kha Siangtho in na sem in ah, mite khawng kikhel ziahziah, hon khat bang thong ah kiman mate. Pasian thu a genna hang na kiman. A hiang khawl thei tuan lo. Thong ah zong gupna thu gen veve. Tua ahih ciangah thong, a hiang thongcingte in ah hih kimante i a sunga om daihna a muh ciangah pen thongcingte in ah zong kham zo nawn lo. Hihte daihna pen Pasian lo in ah pia thei lo ding hi cih pen tel uh ahih ciangah, amau zong kham zo lo ahih ciangah, a thongcingte in zong pen a Bible study piaknate khawng zong va pai in ah, va ngai in ah, va piangthak ziahziah uh e. Tua nunga a tawpna Washington te i Post in ah a tawpna a piangthak mi bangzah pen tu ciangciang bangzah hiam cih leh million 2 val bang Iran panin ah thu um mi kibehlap hi. Amen. Topa in minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Tua dingin ah zong USA zong deih ngiat hang ei. Amen. Tua khanlawhna ZCC pawlpi ah zong tung ngiat ta hen. Halleluiah. Tua dingin ah kideihsak ahih manin ah mate. Tua bek tham lo USA a lauhuai mahmah pen bang hiam cih leh, ei USA te pen ka pai kawikawi ciangin ah ka na theihkhak pen bang hiam cih leh, khangnote lakah ahi zongin ah mate, in ah LED cih dan mate, hih dan a PowerPoint cih khawng. Tua ciangah tuate khawng tawh na kibuai lua e. Tua ciangah hih stage cih khawng tawh mate, in ah mei cihte khawng tawh mun khempeuh na kibuai lua in ah, Ahi hangin ah tuate om zihziah in ah, ahi hangin ah keu giugeu lele maw, pawlkhatte bang hi ne. Ahi hangin ah tuni in ah tuate i buaipih masak dingte hi lo. Amen. Tuni in ah ZCC te in ah tuate i buaipih masak dingte hi lo. Pawlkhat bang om lai hiam cih leh, worship te lakah, worship team te lakah a khasiat huai mahmah pen North a kici mate, ya, North a kici keyboard pen worship sungah pen minthang mahmah in ah, pawlpi khempeuh ah a san ceca khat ei ZCC te in nei zo nai lo mate. Tua zong Topa deihna hi in cin. Phamawh lo. I tum theih loh zong Pasian thupha mate. In ah, tuate pen a system tawh kitum hi in ah, tua North stage te pen worship ah na kizang mahmah in ah, worship sungah tum dingte nangawn pen tua North, a pawlpi in ah tua North keyboard leisak kei leh pen tum nuam lo hi zen ahi ve. Tua bek tham lo a, pawlkhat bangin ah, Mangte bangin ah, Mangte lak bangah bang om liang hiam cih leh, keyboard North ahi kei leh pen worship pen nel lo hi, hi zezen ahi ve. Tua ciang dong tung ta uh ahih ciangin ah mate, ei USA diakdiak ah pen tua dan a deng a ka cih dan a LED biakinn nei masasa bang a khasiat huai mahmah pen bang hiam cih leh, khangnote nang na gen zel uh pen, sia aw, ko biakinn thak nei ding hi ta in ah, ka siapa un ah LED na leisak nangin ang na genpih in khawng ci dihdih e maw. In ah ka cih ciangin ah tuate tungah na kinga lua e maw. Ahi hang tuni in ah tuate tungah a kibuai dingte hi lo a. Amen. Tuni in ah thu um mite hi leh tua LED te, keyboard te, tuate hi lo in ah Pasian ompihna, Topa ompihna sungah buai dingte hi hang. Amen. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Sen missionary khat USA ang na pai in ah, amah pen USA ah Pasian nasem dingah na kisam hi in ah, Pasian nasem dingah kisam hi in ah, tua leh USA ang tun ciangah pen amah kha thum khawng om e. Kha thum sung khawng om in ah, tua khit ciangah, a kha thum khit ciangah pen om zo nawn lo in ah ciah vingveng. Ciah vingveng in ah, a omna Sen gamah va pai vingveng in ah, bang hang hiam cih leh a sikna pawlpite pen keusa lua. Pasian thu zong ngaisa mel lo. Bangci ta USA pawlpite pen kha lamah si uh ei cing theih ciangin ah pen, amau Sen gam khawng pen bangci dingah lauhna linna sungah a kikhawm uh ei ciangah pen khanglo mahmah uh ei ciangah, amah Sen gam ang ciah kik ziau. Kha thum khit ciangah Pasian nasem ding USA ut lo in ah, ung na ciah kik in ah, a ciah ma pen Sen gamah a tun kik ma, USA pan a ciah ding ciangin ah bang gen hiam cih leh, mi na dong in ah, bang hangin ah nang ciah na hiam, kham kei mate, USA hi zah nuam a Pasian nang sem in ci in ah, ama kammal in ah a ciah ding ciangin aman bang ci hiam cih leh, Pasian kihel lo a na hi cih thei uh lamdang sa ing ci a. Pasian pha lo a na kikhop thei uh lamdang sa ing. Pasian pha lo a i dan a biakinn khawng na lam thei uh mate. A lauhuai mahmah pen Pasian kihel lo khawng a biakinn khawng i lam khawng ahi khak ding mate. Pasian kihel lo khawng a kikhop khawng nuamsa ahi khak ding pen a lauhuai hi sanggamte, tuni in ah USA ah maw. Tuni in ah a dahhuai mahmah ei Zomi sungah hi ta leh mate. In ah kingei na seh mang mate. Kikhop khawng ahi zongin ah Pasian lo khawng tawh nuamsa. Kawlpi a khat bang, pawlpi khat bang bang hi zezen hiam cih leh, Pasian bangci ding hia, thunget khawng nuamsa lua in ah Pasian bang mangngilh ci bang om zezen mate. Thunget nuamsa lua, bangci ding hia, thu khawng ngen ziahziah na hi hang a Pasian bang mangngilh kha zezen cih dan khawng om ahih ciangin ah mate, tuni in ah ZCC pawlpite i buaipih dingin ah Pasian tawh kisaite hi ngiat ta hen. Lai Siangtho sim zo dingin ah Topa in thupha pia ngiat ta hen. Pasian kammal tawh buai den dingte Topa in hisak ngiat ta hen. Tua ahih ciangin ah ding a ka gen mah bangin ah mate, in ah tua Sen missionary pan a cih bang mah in ah, Pasian om lo a mate, Pasian kihel lo a, Pasian pha lo a na hi cih thei uh lamdang sa ing a ci mah bangin ah, tuni in ah ZCC innkuante zong mate, Pasian kihel lo khawng a innkuan khawng i na makaihkaih i hih khak ding mate. Pasian kihel lo khawng a innkuan khawng a paipai mate, 2026 khawng a paipai i hih khak ding pen lauhuai lua ahih manin ah tuni in ah Topa tawh a tonkhawm dente Topa in hong hisak ngiat ta hen. Khut bengin a kipsak ziahziah nei le, halleluiah, halleluiah. Tuni in ah kei diakdiak bang hi leh hih stage tung khawng pen nuamsa lo ci ziau ni ei. Nuamsa lo. Hih dan mei ahi zongin ah nuamsa lo. Kei nopsak pen bang hiam cih leh, ka room sungah va pai dingin ah, ka room sungah ka tutphah mai-ah khuk din dingin ah, ka pillow tungah khuk din dingin ah, Pasian kammal tawh tua hun zat ding pen ka nopsak pen hi in ah, khat veivei ciangin ah USA te pen stage khawng pen kizongsang thei e maw. In ah Pasian thugente ahi zongin ah pen pulpit khawng pen kizongsang thei. Tua ahih manin ah i zongsak ding pen tuni in ah mate, in ah pulpit te, LED te, mei te, PowerPoint te, keyboard te, music te, worship te hi lo in ah, tuni in ah i zongsak ding pen Topa ompihna hi. Amen. I zongsak den ding pen Topa ompihna hi. Halleluiah. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. In ah i Lai Siangtho ah pai ni in la maw. I Lai Siangtho ah pai ni in la. Sawltak a lian 16 pen Paul in ah a nih veina mission journey mate, mission na pai ding a nih veina Paul in ah hong pai ding ciangin ah, zan khat a mangah pen Topa in a hopih in ah, a tungah na simto leh a context ci ding maw, a thutun a thuma tawm khat gen ni in la maw. A tungah na simto leh Paul in ah a mang in ah, Pasian in ah mate, Kha Siangtho in a hopih in ah Macedonia paisak lo ahi ve. Hi lo in ah Macedonia paisak lo hi lo in ah amah pen Asia pai ding a kithawi in ah Macedonia paisak. Macedonia paisak in ah tua i Lai Siangtho hong tunna pen Philippi khua hi in ah mate. Philippi khua i cih pen King Philip a kici kumpi Philip i a min nungzui a a kiphuahsak gam hi in ah. Tua bek tham lo hih Philippi gam pen mate Macedonia a ding a gam thupi pen, gam nuam pen, gam hoih pen le mihau vive a omna mate. In ah, zani a Laodicea pawlpi sin hi veng mate. Tua dan phial mah Laodicea te pen zani i sim mah bangin amau pen a kiphasak mahmahte. Ko loh bang ci ding a, biakinn bang bel khatvei bang Laodicea kisusia in ah hi hangin ah kumpi huhna lo bang tawh amau bang a ding zote mate, sum hauh cihtak haute, a kisa thei mahmahte hi mah bangin ah tuni in ah hih Philippi te zong pen tua dan mah hau lua uh mate, nuamsa lua i cia Pasian zong phawk lo. Tua bek tham lo dawi biakna a na tam mahmahna gam na hi citciat in ah. Tua bek tham lo in ah Rome kumpi i khutnuai a om ahih manun ah mate, a tua mah kum 400 uh a Rome te tawh gal kido in ah tua panin ah Rome te na hong na zawh ciangin ah Rome i ukna nuai ah hong na om in ah tua i ciangah kumpi Caesar nangawn pen pasian khat nangawn ah a na biakna mun hi in ah. Tua lai mun ah Paul in ah hong na nawk kha in ah tua tungtawn in ah Paul i a tuakkhak mate, thu thumte mate, thu thum kikum ni inla. Paul i tuakkhak, tua a nawkna tungtawn in ah, tua khua a nawkna tungtawn in ah thu thum kikum khawm ni ci in ah, tua Lai Siangtho kong na teel ahi a. A khatna in ah Paul in ah a tuak masak penpen bang hiam cih leh dawivei sila nu, dawivei sila nu ci vo leh. Dawivei sila nu mate, sila numei a dawivei khat na tuak masa hi in ah. Hih lai mun ah ka gen nop pen, hih lai mun ah i theih kiau ding khat le a thupi mahmah khat ah bang om hiam cih leh Paul pen Pasian aw za a mate, Kha Siangtho aw za a hong na kalsuan ahi ve Macedonia. Pasian aw za in ah, Pasian hopihna za in ah Macedonia hong na paikhia in ah. Ahi hangin ah Pasian thumang a hong na paikhiat kim lai mah na tawm a zong pen hong tuak masak pen bang hiam cih leh langpanna hi. Ahih kei leh bangci ding hiam, hamsatna hi zongin ah, gentheihna hi zong tuak masa hi. Ka gen nop a bang hiam cih leh tuni in ah Pasian thu mang a mate, Pasian thu mang in ah, tua bek tham lo in ah Pasian sawl bang sem ing i cih kawmkawm na tawm a zongin ah tuni in ah haksatna pen hong na om thei lua ahihna maw. Langpanna pen hong na om thei lua ahihna. Ahi hangin ah tuate pen Pasian in ah ni khat ni ciangin ah mate, ama minthan nading nang hisak zaw ding cih pen i tel det ding maw. A masa in ah tua hong gen nuam in ah Paul in ah Pasian aw ngai mate, Pasian sawl bang sem hi mah ta se leh, ahi hanga pen haksatna ahih kei leh langpanna tuak masa veve mate. In ah tua bek tham lo in ah hih dawivei numeinu tawh kisai, ei Lai Siangtho ah dawivei numei kici ziau in ah, a Mang Lai Siangthote na sim uh leh pen spirit of divinations kici ding in ah, dawivei zong mah hi lel maw, tua zong dawi khanin ci ziau ni ei. Khanin na kici ding in ah, ahi hangin ah a original text a Greek ah na sim uh leh pen tua bang kammal na kizang ding hiam cih leh, Greek ka cih leh kisuang zezen ning in ah, khatvei ka Greek class pen kei a ding a haksa sa mahmah ka hih ciang a, tua pen lai, ka Greek test phi in ah, tua pen 100 ngah cih khawng pen gamla lua in ah, i ong ding pen a kinuam mahmah hi in ah, ka on ciang a kei zong pen nuam lua ka hih ciang a diang gawp in ah, ka tawn gawp a ka ot gawp leh ka nun lamdang sa lua i ci an buk pan a amah an uan laitak ang paikhia in ah, ai bang, ai bang, bang thu om a, hong ci. Ai piang ai a, hong ci in ah. Kei zong bang ci ka hiam cih leh, nu kei ya ka Greek ka lai phi ong ka cih leh, aman bang ci ziau hiam cih leh, na thusoi ciang Greek in tu ci, Hebrew in tu ci, ci zel ve tawm ci maw, ci ziau na. Na bua ngei leh, nu a bang nang ABC penpen ka na ci. Ka ciam nuihna in ah, ka cih nopna, a Greek in a tua ci, a ci nuam hi lo zaw in ah, a original, Pneuma of Pythonia kici mate. A Greek ah na et uh leh pen Pneuma of Pythonia ci in ah, the spirit of Python cih kammal na kizang in ah. Tua kha tawh kisai pen tawmcik le khat gen nuam hi ciangin ah maw. Tua ka gen nopna pen bang hang hiam cih leh, tua kha in ah tuni dong pen pawlpi tal ka nang semsem lai e. Tua khanin in ah maw. Tua Pneuma of Pythonia kici, spirit of Python a kici mate. A tua pen koi pan pai hiam cih leh, bang ci ding hiam, amau i upna maw, amau i pasian Apollo, Apollo i cih mate. Apollo pasian pen ni khat gulpi tawh kilai in ah. Tua leh, tua gulpi pen Apollo pasian in ah hong na that. Ahi hangin ah tua gulpi kha pen si lo in ah mite lakah na sem lai in ah mite khawng mangmusak e. Mite khawng mailam thu khawng gen theisak. Mite khawng na lamdang khawng bawl theisak. Tua kha pen tua numeinu sungah a na om cih pen amau i up maw. Python i, a bang ci ding hiam, hong paikhiatna ci ni, tua Pneuma of Pythonia kici, spirit of Python a kici pen tua pan ah hong na pai hi uh in ah. Tua khanin in pen tu laitak zong pen pawlpi tal ka nang na nak sep mahmah in ah. Tua hi ciangin ah koi bangin ah nang sem hiam mate. Tawmkhat gen suk ni inla, hih ka Shalom. Shalom. Tuni in ah i kim i pamte i ciangin ah khuahunte kisia semsem in ah, huih nunzia kilamdan hangin ah tuni in ah a kikhel ngei lo pahtawi dingin a kilawm pen i biak Pasian nei hi hang. Amen. Huihpi tuihualte tawh a thunei i biak Pasian phat khawm ziazia ding hi hang. Amen. Hun le ni nong ciangtan thei kei, mun le gamte ciangtan thei kei, tua khempeuh a piangsak pa na hi. Nangmah theih loh khat zong om kei, nasep theih loh khat zong om kei, a vanglian Pasian nang bek na hi. Nang sungah buaina leng bek pen zong, nang a ding haksa om lo. Tua zote tungah gualzo pen nei hi. Jesu nong sepsak khin zo hi. Huihpite a daisak pa, huihpi kei lampi bawl pa, lungkeute na lawn uh pa, kisam thei pa. Sihna tung a gualzo pa, a nungta tawntung Pasian, minthanna tawh hong pai kik thupipa. Hun le ni nong ciangtan thei kei, mun le gam pen ciangtan thei kei, tua khempeuh a piangsak pa na hi. Amah theih loh khat zong om kei. Nangmah theih loh khat zong om, a sep theih loh khat zong om kei. A vanglian Pasian nang bek na hi. Nang sungah buaina leng bek pen zong, nang a ding haksa om lo. Tua zote tungah gualzo pen nei hi. Jesu nong sepsak khin zo hi. Huihpite a daisak pa, huihpi kei lampi bawl pa, lungkeute na lawn uh pa, kisam thei pa. Sihna tung a gualzo pa, a nungta tawntung Pasian, minthanna tawh hong pai kik thupi. Hun le nite, hun le ni nong ciangtan thei kei, mun le gam pen ciangtan thei kei, tua khempeuh a piangsak pa na hi. Amen. Nangmah theih loh khat zong om kei, nasep theih loh khat zong om kei, a vanglian Pasian nang bek na hi. Nang sungah buaina leng bek pen zong, nang a ding haksa om lo. Tua zote tungah gualzo pen nei hi. Jesu nong sepsak khin zo hi. A daisak pa, huihpi kei lampi bawl pa, lungkeute na lawn uh pa, kisam thei pa. Sihna tung a gualzo pa, a nungta tawntung Pasian, minthanna tawh hong pai kik thupipa. Nang sungah buaina leng bek pen zong, nang a ding haksa om lo. Tua zote tungah gualzo pen nei hi. Jesu nong sepsak nang sungah, nang sungah buaina leng bek pen zong, nang a ding haksa om lo. Tua zote tungah gualzo pen nei hi. Jesu nong sepsak khin zo hi. Huihpite. Ena, tua bel ka behlap tawm hi na. Kawng na tampi a nai cianga ZCC te lakah. Ina, bangci ding a, i pumpi khawng gimgim cih dante pawl e. Tua dante pawl bangmah sem lopi khawng a, i nom ina, a hiang a i pumpi khawng gimgim cih dante pawl mate. Tua bek tham lo ina, sum pen zongzong ina, a hiang a cing ngei lo. Building pen kitasam den mate. Building ah cing ngei mahmah lo cihte khawng zong pen i galpa ina hong na dona, hong attack na na hi in maw. A lina bang hiam cih leh, i thungetna pen nidang a dan a thu ngen zo nawn lo, mimal thungetna nei zo nawn lo. Tua hi leh pen i galpa Satan in hong na dona hi inah. Tua lo a ngana bang hiam cih leh lungsim gimgim mate. I lungsim gimgim, lunggimna hi zong inah i lungsim pen gimgim. Tua dan khong ahih leh zong pen tua pen khanin inah hong na, ahih kei leh Satan in hong na dona hi inah. A gukna bang hiam cih leh nidang a sem nawn lo ding ci-a na khensat-sate mate. Za teptep khat na hih leh za tep nawn kei ning ei ci-a na khensatsa, ahih kei leh zu dawndawn khat na hih leh zu dawn nawn kei ning ei ci-a na khensat-sate pen na lungsim sungah hong lut kik e. Na lungsim sungah khatvei bangci ding a, aw, bangmah ci kente maw cih dan khong a hong lut kik leh pen tua pen i galpa inah hong na dona khat hi inah. A sagihna bang hiam cih leh thu um mite kipawlna khong a ut lo mate. Biakinn khong nuamsa lo. Tua bek tham lo a home cell khong la pai ding la awlmawh lo. Tua bek tham lo thungetna, pawlpi thungetnate khong la a om lam zong thei lo. Cihte pawl hi leh pen tua pen i galpa in hong na do mahmahna ahih manin ah, tuni inah tua sagih lak a dingah ka gen mah bangin ah maw, i kihel khak leh pen tuni inah Topa in na suahtak ning sak ngiat ta hen. I suahtak dan ding thei nuam hia le guai? I suahtak dan ding thei nuam hia le guai? Tua panin ah thei nuam maw? Gen ni inla, thu sagih mah gen ni inla mate. Tua pan a koici suahtak ding inah, tua dan a kivialvial inah, tua dan tawh kinusia cih dan hi lo a mate. Inah a zatui zong kipia pah ding, amen. A zatui zong kipia pah ding. Inah khatna bang hiam cih leh Paul le Silas inah i Lai Siangtho na sim maw le bang ci hiam cih leh Jesu min tawh a hawlkhia uh hi ci e. Inah tuni inah James 2 a neu 19 na sim uh leh dawite inah Jesu min a zak ciangin ah lau inah ling hi ci hi. Tuni inah Jesu ahih leh pen min khempeuh la min lian pen, amen. Dawite na lengin a ling kelkel a lau tua min ahih manin ah khatna bang hih ding hiam cih leh Jesu min tawh hawlkhia ngiat ding, amen. Jesu min tawh hawlkhia ngiat ding. A nihna bang hiam cih leh Pasian kammal sim kikkik ding. Ahih kei leh Pasian kammal simsim ding. Lai Siangtho pen simsim ding. Cih ciangin ah pen mihing pen Lai Siangtho a sim zo den bel kiom sam lo e. Mate, nai 20 le nai 4 a sim zo kiom sam lo. Sim zo ing na cih leh zong a khem hi ding. Ahi hangah pen tang khat tang nih nisim a pen sim ding inah, tua tang khat tang nih na sim pen nisim a pen ngaihsunsun ding inah, tua hi leh pen tua pen bangci dia Pasian tawh na kizopna khat ahih manin ah maw. Inah pawlkhatte inah hun ngah lo khong ci pong mawk inah, Lai Siangtho pen pawlkhatte bang hi leh chapter 10 khong tawh kipan e. Inah tua dan a kipat ding hi lo. Bangci ding hiam, verse khat verse nih, tang khat tang nih khong tawh kipan zaw ding inah, tua pen nisim a pongmansak ding. Ei pen chapter 10 tawh kipan hi ciangah, kha nga ci kei ni ei, kal khat khit khong ciangah pen puk dipdep pah mate. Inah tua dan a tampipi tawh pan lo ding. Atomic Habit, James Clear i laibu minthang mahmah, tua sungah bangci liang hiam cih leh, bangci gen hiam cih leh, na khat limlim pen habit mate, na kingeina seh nop leh pen kal guk sung pen pelh vet lo a hih ding ci. Kal guk sung Lai Siangtho bang a sim nuam na hih leh maw nisim a, kal guk sung pelh vet lo a sim sawm ding. Tua pen tam sim lo ding ci. Tang khat tang nih sim ding, ahi hangah pen consistent sawm mahmah ding, pongman sawm mahmah ding. Tua pen ZCC a diakdiak khangnote sungah zong kisamsa ngei tua maw. Inah i lawp ciangah kilawp velval inah, kitai vengvang inah, so vengvang inah, tua khit ciang kal khat khit khong ciangah pen mei sumit mah bang ziau mate. Bangci ding hiam, bei ziau cih dan e. Tua ding na hi lo inah pongman taka pai ding mate. Tawm taka kipan inah pongman taka pai ding. Pasian kammal nisim a sim ding. Tua pen a nihna. A thumna bang hiam cih leh tawlngak hun nei ding. Tawlngak hun kal khat a khat vei limlim nei ding. I Pasian zong pen kal khat a khat vei tawlnga, eite ei pen tawlngak kisamte hi hang. Tua ahih manin ah nipi ni na tawm pen i phone khawng en en inah a san leh lengkhia cih dan hi lo ding mate. Inah phone a san cih pen bel a dangten tel lo ding, ahi a telten tel mahmah ding inah. A san leh lengkhia va hawl cih dan hi lo ding mate. Inah tua ahih ciangin ah nipi ni khawng pen tawlngak hun a zang ding. Nipi ni khawng pen tawlngak hun, innkuan a ding inah mate tawlngak hun a zang ding. Tua ahih ciangah i lungsim khawng a gimgimna, i pumpi khawng a gimgimna pen ei pen set yoh dan hi lo inah, system tawh ki-run hi lo inah mate. Ei pen Pasian inah amah zia le tong ang na bawl ahih ciangah a tawlnga thei ding ang bawlte hi hang. Tua ahih manin ah tawlngak hun nei ding. A lina, sum le pai tawh Topa zahtak ding. Sawma khat, a niam penpen sawma khat man sawm hamtang ding. Tua hi leh pen ka sum cing kei, ka bil cing kei na cihte uh pen ngom nawn lo, ngom ngiat nawn lo ding mate. Tua pen amah khan ngiat hi ngei. Sawma khat manman a pia mate. A dangte piakkhiatnate ci nai kei ni ei. Sawma khat bekbek manman a na piak leh pen na bilte cing ding a, Topa nang sik ngiat ding cih pen maw. Za a za amah khan ngiat ding ei. Tua khit ciangin a ngana bang hiam cih leh mimal thungetna hun nei den ding. Mimal thungetna, personal prayer nei den ding. Mimal thunget hun nei den ding. Inah Martin Luther inah a na gen khat pen bang hiam cih leh, ka buai lua mahmah inah, ka vai ka hau lua mahmah inah, ka vai tam lua mahmah inah, ni khat nai 3 sung thu ka nget kei leh hih vai teng pen zo kei ning ci e. Vai hau lua ka hih man inah ni khat in a tawm pen nai 3 sung thu ka nget kei leh hihte pen zo kei ning ci e maw. Ei pen vaihau lua in ah thunget hun nei lo thei e maw. Ahi zongin ah tua hi lo dingin ah vaihau pipi, vaihau tektek, i thunget khan tektek ding. Amen. Vaihau tektek, Pasian mai zong tektek ding. Amen. Tua dingah ZCC te Topan thupha hong pia ngiat ta hen. A gukna bang hiam cih leh, mimal thunget nei ding maw, a ngana. A gukna bang hiam cih leh, sermon khawng ngaingai lel ding mate. Online a thugente khawng ngaingai lel ding, ciamnuih peuh ngaingai lo ding in ah mate. In ah, a nawngkai thute khawng ngaingai, mi kitotna, mi kinialna cihte khawng ngaingai lo ding in ah, Pasian thu mah ngaingai lel ding maw. In ah, tua bek tham lo a sagihna bang hiam cih leh, kikhopna munte ah pai ding mate. Home cell te ah pai kik ding, thungetna munte ah pai kik ding, biakpiakna munte ah pai kik ding. Tua na hih nak leh pen, tuni in ah Topan ah hihte pan a suahtakna hong pia ngiat ding hi. Amen. Topan ah suahtakna mi kim pia ngiat ta hen, khut bengin a kipsak ziazia ni. Amen. Tua hi ciangah i galpa in ah kuate nopneh phadeuh hiam cih leh, bangmah ahi lote pen nopneh phadeuh e, a tang lote ci mai ni e. Bangmah a do kik lote, bangmah sem lo a, tua dan a nungtolh cih thei nginge mate. In ah tua bek tham lo, Satan in hong dodo cih thei nginge, bangmah ahi kik lote pen hong na nopneh mahmah hi ciangin ah, ei ZCC te pen mate. In ah a om khong dingte hi lo, a tangtang dingte, amen. Pasian kammal a simsim dingte hi hang, amen. A tangtang lote pen bang ai ta? No ma cia yo, misi cin ah, a mai-a teng bang ngai mahmah, misi, kituak mahmah. A tangtang lote pen misi mate. In ah, na vei na taka te ci leuleu nin la. Nang a tangtang pawl na hi, a tangtang lo pawl na kici bo. A tangtang lo pawl hi leh pen lauhuai mahmah ding hi guai. I tat kei leh mate, i do kik kei leh pen i galpa in hong na vialvial ding, a tawpna nungtolh ding, a deng a khangnote ka cih mah bangah mate, biakinn nangawn pen tung zo nawn lo ding. Tua ahih manin ah hih kha nin pen mate, Pasian kammal tawh, thungetna tawh mate, kikhopna tawh a do kik zo ngiat ding Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziazia ni leh. Tua bek tham lo a kha nin in ah hong na vialhna khat pen bang hiam cih leh, ip sungah i puak liklek hi ei. Ciacia khawng pha. Tom mahmah in ah, hiangah kilel mahmah e maw, tua thong a kina awk mahmah e maw. In ah i phone te mate, iPhone i cihte. Tua in zong na kha, bang ci ding a, tua bel tam gen kei ning in la, kong et ciangin ah tua bel kizawh tuak pha kei uh cin. A hiangah tawm khan gen ning in la. Tua i phone te pen ni khat ah ci, mi khat in ah a tawm pen 80 vei check hi ci phone. A tawm pen 80 vei en man hi ci. 20 vei bang pen a mo le mo a ki-etna uh a zang hi ci. Ka mai om lai mah hiam? Ka mel ahi lai mah hiam? Numei hite hi phadeuh le kilawm sa pong kai ve. Kei bang 20 vei phone pana ka ki-et lam thei nai lo. In ah ka gen nopna bang hiam cih leh, mi khat in ah pen a tawm pen phone 80 vei val ni khat ah en man hi ci e maw. Tua bek tham lo a, hih research ten ah, Pew Research ten ah hong na muhkhiat pen bang hiam cih leh, American, average American mi khat in ah ci, ni khat ah pen phone pen nai 8 sung tok hi ci zen vaw. Ni khat American te i phone tok pen nai 8 sung hi ci. Tua hi ciangin ah kum 60 sung nungta dingin a kituat lecin, kum 20 pen na phone khoihna hun bei hi zen ahi ve. Mawk peuhmah. Tua hi ciangah mate, Satan in na khimkhimna khat zong ahih manin ah, tua pan zong suakta dingin ZCC Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Khut bengin a kipsak ziazia ni leh guai, halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah mate, in ah tua phone lam bel dia ka gen mah bangin ah a subject dang cin in ah tam pai kei ni la, hiangin ah kong na gen khak kiau khat hi na maw. In ah tua bek tham lo, hih numeinu pen, hih dawivei numeinu pen, a pualam pan en leng pen bang ci ding hia, pongman mah e, ei dan mah e mate, kizem siset, hoih siset, bang ci ding hia, etlawm siset. A hiangah a sung pen suakta lo na hi gige maw. A sungah kha nin a vei na hi gige maw. Tua ahih manin ah tuni in ah zong mate, ei ZCC pawlpite zong mate, sunglam suahtakna Topan hong pia ngiat ta hen. Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ding kideihsak ahih manin ah maw. In ah Paul in ah a tuak masak penpen bang hiam cih leh dawivei numeinu mate. In ah a nihna a tuak pen bang hiam cih leh zan khuamial, zan khuamial ci vo leh midnight mate, a Lai Siangtho sim vo leh at midnight kici lian in ah zan khuamial laitak, zan 12 laitak hi ci ciat se hi ve. Zan 12 cih pen khuamial penpen laitak hi ei, takang yan chei mate. In ah a nungah zong Kawlpau tawh bada kipian sim kei den aw mah. Amah ci zen, Nu Zam Cing hi vo, siamah. Siamah. Siamah Zam Cing in a nung pan na vik ziazia in ah takang yan chei cih mate. In ah zan khuamial mahmah laitak. Zan khuamial mahmah laitak in ah 12 hi lai in ah, ka neu lai-a hih zan khuamial tawh kisai ka gen ciang ka phawk khak pen bang hiam cih leh, ka neu lai-a pen kigen in ah bang ci leh, hih uliante in ah na khem in ah bang ci khem uh hiam cih leh, zi, na zi ding na theih nop leh ci, na zi ding na theih kholh nop leh pen ci, zan 12 laitak ah pen lamka bom ah nang bek ding khiukheu ding in ah man khat tawh ki-en ding ci. Tua sungah dawk masa penpen pen na zi hi ding ci e. Tua leh ken zong um ka hih ciang a, Ni khat pen thawh sawm takpi e. Inah thei nuam kai cianga, okay, kua hi peuhmah ding hiam cinah tho inah ka pusuak sawm le khua mial lo mahmah i cianga lau inah lum kik. Ahi hangin ka pai loh pen Pasian thupha. Bang hang hiam cileh tua va pai a va kian leng pen ka muh ding pen kua hiam cileh dawi nungak khawng na hi ding e maw. Tua i cianga ka pai loh mah hoih zaw mate. Na kikhem inah khua mial mahmah laitak, zan 12 cih pen khua mial mahmah laitak na hi inah. Tuninah Paul le Silas mate dinga 25, tang 25 na i na sim cianginah at midnight mate, zan khuamial mahmah laitak na kici inah, tua khuamial mahmah laitak Paul ten zong na tuak inah mate. Paul tenah tua laitak munah zan khuamialna pen bangci nawk uh hiam cihleh, khatna a mo pen a puan uh kibalkek. Tua khit cianginah kisat nim. A galkap tenah a vua hileh phadawm lai. Denga i Lai Siangtho simna bangah bangci hiam cihleh, a dangten zong vuakpih hi ci lai e maw. Nak git lo dih ven hite. A dangten zong kisai lopi a vuakpih lai. Tua cianginah Rom galkapten zong vua lai. Thongcingten zong deihtak vua lai mate. Si le nai tawh om zihziah inah. Tua bek tham lo a, thong a tawng penpenna munah kikoih mate. A mial penpenna munah kikoih inah, khuamial penpen laitak a nawk laitak mate, Paul le Silas inah. Tuninah tua tungtawn inah bang gen nuam ka hiam cihleh, tuni in kikhawmte zong mate, tu laitak pen na senpi loh pen laitak zong hi kha mai thei. Na senpi pen laitak zong hi lo kha mai thei mate. Nang a dingin a khuamial na nawk laitak zong hi kha mai thei. Sum le pai vai-ah khuamial na nawk laitak zong hi kha mai thei. Tua bek tham lo innkuan vai-ah khuamial na nawk laitak zong hi kha mai thei. Tua bek tham lo na inn lam vai mate, Kawlgam lamate vai khawng tawh khuamial na nawk laitak zong hi kha mai thei. Ahi zongin ah tua in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, khuamial pen a tawntung hi lo a mate. In ah Late 30na 5na bang ci hiam cih leh, zan hun sungin ah dahna le kahna om kha mah ding a, ahi zongin ah nuamna tawh khuavang suak hi ci. Amen. Tua nuamna sawt lo nang tung ngiat ta ding hi. Amen. Tuni in ah haksatna sungah om na hih leh lungkia kei in. Topa in a sawt lo a khuavak tawh ngak hi. Tuni in na innkuan vai teng lem kik ding a, amen. Leiba thangba tawh awkcip na hih leh zong Topa in tuate khempeuh hong lohsak ding a, amen. Tuni in ah Topa in a khuavak tawh ngak hi ci pen tuni in ah gen nuam ngiat ding. Ahi hangin ah hih lai munah thupi mahmah pen bang hiam cih leh, tua khuamial na nawk laitakin ah bangci nawk na hiam? Tua khuamial sungah na om laitakin ah bangci nawk na hiam mate? Paul le Silas in ah bangci nawk hiam cih leh, khatna ah thungetna tawh nawk uh hi. Nihna ah Topa tungah la sa uh hi, phatna tawh nawk uh hi. Amen. Tua in ah bang gen hiam cih leh, thungen cih ciangin ah Topa muang ngamna hi. Topa muang ngeungau ngamna, Topa tungah kingak ngamna hi thunget cih ciangin ah maw. Nihna ciangin ah la sa cih ciangin ah bang hiam cih leh, lungdam veve. Bangbang tuak mate, haksatna tuak mah ta se leh Topa lungdam veve hong ci-in ah la sa zo uh hi, Paul le Silas in. Amen. Tuni in ah na nuntakna sungah mate, haksat hun ciangin ah Topa mah nung muang zawh tentan a mate, la mah Topa mah nung phat zawh tantan nak leh Topa in ah a sawt lo in ah na khuavak Topa in ah hong musak ngiat ding hi. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Paul le Silas pen a nungzang uh pen liam zihziah ahi ve. Si luang zihziah. Bawlsiatna thuak zihziah. Ahi hangin ah a lungtang un ah Topa phat veve lai uh hi. A lungtang tawh Topa tungah kiko lai veve uh hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ka gen nop bang hiam cih leh mate, in ah Charles Spurgeon in ah a na gen khat pen, a man mah, man ka sak mahmah le gen dik ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, Charles Spurgeon in ah a na gen khat pen bang ci hiam cih leh, mihaite nangawn in ci, a lungdam laitak un ah la sa zo hi ci. Mihai khat na leng in pen a lungdam laitak la sa zo hi. Ahi hangin ah thu um mate, Pasian mite bekin ah khuamial sungah la sa zo hi ci e maw. Pasian thu um mite, thu um taktakte bekin ah haksatna nawk uh ciangin ah la sa zo hi ci e maw. Mi khempeuh in ah a lungdam uh ciangin ah la sa zo hi. Ahi hangin ah thu um taktakte bekin ah haksat uh ciang la sa zo hi. Tuni a ZCC te mate, haksatna i tuak a mate, dahna i tuak a, gentheihna i tuak a, beidonna i tuak zongin ah, tua tungtawn in ah Topa phat zo veve dingin ah Topa in thupha pia ngiat ta hen. Topa tungah thu a ngen zo ngaungau dingin ah Topa in thupha pia ngiat ta hen. Khut beng kipsak awng ziahziah, Topa pahtawi kheu ziah. Amen, amen, amen. I lawmte pen haksatna tam thuak semsem, a phatna uh pen ngaih semsem hi se ve. Min vua tektek, liam tektek, haksa tektek, a phatna aw ngaih tektek, a thungetna aw ngaih tektek. Amen. Tua ding hi ei thu um mi taktakte cih ciang. Tua hi cianga Levi Lusko in ah a laibu Through the Eyes of Lion a cih laibu sungah bang na gen hiam cih leh, haksatna i cih khawng pen hih maih dante hi lel hi ci e maw. In ah na haksatna pen tam tektek leh na maih pen ngaih tektek ding hi ci e maw. Tua mah banga i haksatna tam tektek le pen mi tampi in ah i aw za ding cihna hi ta hi ve. Amen. Mi tampi in ah ei tungtawn in ah Pasian hoihna mu ding cihna hi ta hi ve. Tua dingin ah Topa in thupha pia ngiat ta hen. Corrie ten Boom a kici mate, ka nuntakna thang na pia mahmah Corrie ten Boom. Amah pen numei hi in ah, zong gol khol lo German numeite hi in ah, World War II laitaka mate, Hitler in ah million 6 val bang Jews te hong na thah laitaka, Hih Corrie ten Boom pen ama hih Jews tul tampi tak a na kem sim numei khat ahi ve. A na honkhia sim numei khat na hi inah. Tua le tua nu pen Hitler inah, Hitler le a pawlte Nazi ten a na theih cianginah thong sungah khia uh e maw. Thong kiasak uh inah, thong sungah bawlsia, citaka bawlsia. Amah bek hi lo, Corrie ten Boom bek hi lo, a sanggamnu Betty a kici mate. Betty a kici nangawn, tua nu nangawn man uh inah, thong sungah sun thapai-a bawlsia. Deihtakinah haksatna tuaksak, bangci ding hia, bawlsia cipci mai ni, bawlsia theihtawpa bawlsia. Ahi hanginah Corrie ten Boom le a sanggamnu inah zan cianginah bang hih veve uh hiam cihleh, Bible study na pia veve uh. Mite na kaikhawm inah Pasian thu na gen veve uh, thu na ngen veve uh, Lai Siangtho na sim veve uh, Pasian hong phat veve uh. Tua Corrie ten Boom le sanggamnu inah tua a muh cianga pen lamdang sa lua. Thongcingte na lamdang sa lua. Ahi hanga pen amau Hitler thu a mang hi mawk ahih cianga, a zingsang cianga, a tho cianga bawlsia tektek, haksatna pia tektek, haksatna tuaksak tektek, nasiataka bawlsia tektek. Tua le a sanggamnu in thuak zo nawn lo ahih manin ni khat ni ciangin zingsang a khanlawh khat cianginah Corrie ten Boom inah a sanggamnu phone dingah na et leh a sanggamnu a lupna tungah na si e. A sisa na mu e. Tua mun paninah Corrie ten Boom a khitui luang inah a kammal pen bang, aman bang na gen hiam cihleh, "There is no pit so deep that God's love is not deeper still," na kici inah. Haksatna guam bangzah ta men thuk mah hen, Pasian itna thuk zaw lai a, tua Pasian itna na batlah nei lo hi na ci veve hi. Tuni-in tua lungtang pen thu-um mite lungtang ding hi. Amen. Haksatna bangzah thuk mah hen, haksatna guam bangzah thuk mah hen, ahi hangin Topa itna na batlah nei lo hi. Topa na tua itna na nang mu veve a, nang na ban kha veve a mate, tua itna nang na dawn tuah veve lai hi. Tua ahih manin tuni-in i haksatnate khong pen mate, inah ei Khristiante i hamphat mahmahna le pawlpi dangte tawh i kibat lohna pen bang hiam cihleh, suffering mate, haksatna pen i Pasian mahmah in zong na thuak mate, i Topa mahmah in zong na thuak hi inah, ang na gal thuaksak hi ziau lo inah, amah mahmah in zong singlamteh tungah ang na thuak ngiat a mate, na haksatna ang telpih ing. Kei zong hizah haksatna thuak ing ci inah, haksatna ang telpih tua Pasian a neite ahih manin tuni-in hampha ngiat hi hang. Amen. Na gelte khia hampha ngiatte lawm na ci lai o. Tuni-in na haksatna sungah Topa nungmuang tentan ngamnak le gualzawhna in a ngak hi. Amen. Tua dingin kideihsak hi hang. Tua bek tham lo inah hih pen bangci ding hia, mi sat nang ci dan a kitawi hi lo inah, glow stick mate, hih glow stick kici inah, hih pen bang hiam cihleh, kuai ciak lecin pen tang tektek e, hih dan a. Kuai ciak tektek. Kuai ciak zeze. Teizang pa khong pai. Ciak kuai. Ciak kuai sam kei mate Zo pau. Kuai tan. Ko pau hi kuai tan pen maw. Kuai tan tektek lecin pen tang tektek e maw. Denga pen kimu mialmial mate. Na kuai tan semsem, khauh taka na tan semsem cianga pen tang tektek e. I nuntakna zong hih dan mah hi lel hi e. Haksatna i tuak tektek ciangin a zong pen i sung panin a Pasian hoihna pen tang tektek cihna hi ve. Mi tampi na mu tektek cihna hi ve. Amen. Tua tungtawn a Pasian minthang cihna hi ve. Amen. Tua ahih manin ah Topa in ah mate, haksatna sungah puk leulau lo ding. Na gelte kiang ci o, puk leulau lo ding na ci o. Puk leulau lo ding mate. Haksatna sungah gualzo dingte hi hang, amen. Haksatna sungah gualzo dingte hi hang, amen. Haksatna sungah phunphun lo ding, Pasian a phatphat dingte hi hang, amen. Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Ka na in cingta in ah ka vanleng hong tusuk ta ning inla maw. Denga pen a lengleng ci ning inla. Tu-in ah hong tusuk ta ning inla ka tawpna dingin ah Paul in ah khatna kua tuak hiam cih leh dawivei numeinu tuak hi. A nihna zan khuamial tuak hi. A thumna le a tawpna Paul i a tuak pen bang hiam cih leh thongcingpa mate. Thongcingpa hi. Hih pen Sawltak 16na dingin ah a thupi penpen le a climax a kici mate. Laibu i sim ciang, video i et ciangin ah pen a climax cih pen a thupi penpen hi in ah. Hih Sawltak 16na thupi penpen bang hiam cih leh thongcingpa i pianthakna hi maw, gen lo a phamawh hi in ah. In ah hih Rome te i culture ah pen bang om hiam cih leh, Rome te ngeina bang om hiam cih leh, amau honor culture ci khat na nei uh e, Rome te na maw, honor culture. Tua pen bang hiam cih leh, na nasep khat na zawh kei leh pen nang le nang kithat zaw ding. Tua pen mi na hihna pen manpha zaw. Mate, in ah nasep khat na zawh kei leh pen na nuntakna nang le nang kithat ding. Tua hi leh pen vang nei zaw cih pen amau i honor culture tawh. Tua tawh khangkhia uh ahih manin ah hih thongcingpa in zong mate, aw ka nasep zo keng ei, hihte taikhia mang ta ei ci a zak phet ciangin amah le amah kithah sawmna pen honor culture kici tua ngeina ang na khangkhia ahih manin ah mate, si leng pen hih Rome te ing piak ni dan sang pen kei le kei si leng pen ka min ngaih zaw ding, ka min pha zaw ding hi ci khensatna tawh amah le amah na kithat sawmna hi in ah. Ahi hang a Paul in ah a theih ciangin ah pen tua thei kiukiau men aman nasia takin ah aw sang kha in ah, "Kithat kei in, iah ka vek uh a kim lai ung," na ci e maw. Tua ciangin ah a thongcingpa zong Paul le Silas khephung ang bok in ah, "Ka suahtak theih nadingin ah, ka suahtak theih nadingin ah bang hih ding ka hi uh hiam?" ong ci, ong na dot ciangin ah, hih lai munah saving faith cih kammal na zang in ah maw. Tua saving faith pen bang hiam cih leh, a taktaka ci leng hih thongkiapa in ah pen koi lai mun panin ah, ahih kei leh bangci bangin ah Rome galkap i khut sung panin ah, Rome kumpipa i bangci ding a bawlsiatna panin ah, danpiakna panin ah suakta thei ding ka hiam cih zong a na dong na hi mai thei. Ahi hangin ah hih lai munah Paul in ah tua a chance la pah in ah bang na gen hiam cih leh, Jesu um in ci pah mate. In ah gupna thu va gen pah in ah, tua zawh second khat bekbek hi leh zong pen tua pa a kha pen hell gam a tung ding hi ta. Ahi hangin ah Paul in ah tua hun chance na la in ah, Jesu Gumpa Honpa sang in ci in ah mate, na na gen in ah tua tungtawn a amah bek piangthak lo in ah, Paul le Silas i thuhilhna tungtawn a thongcingpa le a innkuanpihte khempeuh piangthak hi. Amen. Tuni ka gen nopna bang hiam cih leh, tuni haksatna sungah mate, haksatna sungah ong lungkia lo a Topa nong muang tengtan ngam nak leh, tuni nang tungtawn in zong Topa in ah geelna nei lai a, nang tungtawn a zong Topa in ah mite piangthaksak lai ding a. Amen. Nang tungtawn a zong midangte ci kei ni ei, na innkuante mahmah zong nang tungtawn a suakta ngiat ding hi. Amen. Tua dingin ah kideihsak ngiat hi hang. Tuni in ah hih thongcingpa pen mate, ama hangin a innkuanpihte piangthak lawh ahi ve. Tua mah bangin ah ZCC pawlpi mite zong mate, tuni in ah ei tungtawn in ah mate, haksatna tungtawn in ah i na lungkiat lo a, i na thuak tentanna hangin ah, tuni in ah i kim le paamte, i pawlpi mite, i naseppih mite, innkuanpihte mahmah a piangthak ngiat ding a Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Ka tawpna taktak dingin ah maw, in ah i vek man hehpihna tawh i na ding dia leh, in ah la sa nawn kei ni in la mate, siapa in ah thu ngetsak hen la. Tuni in ah i gen thu tungtawn mah bangin mate, in ah Paul le Silas thu tungtawn khat bangin ah a tuak masak uh numeinu, dawivei numeinu a lungsim suakta hi. A nihna Paul le Silas bangmah a pumpi uh suakta hi. A tawpna le thumna thongcingpa pen a kha suakta hi in ah, a kha vangam ngah hi. Tua ahih man tuni ZCC pawlpi mite zong mate, lungsim, kha, pumpi, tua bek tham lo in ah mate, i vek man, i being khempeuh, i lungsim suakta hen. Amen. I kha suakta hen. Amen. I pumpi suakta ngiat hen. Amen. Tua dingin ah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. I mitsi ni in ah i khutte hih dan in ah i lam thei dia. Na siapa in ah tua dingin ah thu ngetsak hen la mate. In ah tua khit ciangin ah i hunte a zo hi ni in la, khangno hun om lai ahih manin ah. I vekpi in ah ki-apna nei khawm ni maw. Halleluiah, a vanglian kong biak uh Topa Pasian, tu sun in ah Topa na kammal, nangmah in ah Topa Pasian aw, na tapa sutpi tung panin ah nong zasak a, thupha nong pia a, tuni in ah ka lungsim uh a dam nading, ka kha uh a dam nading, a suahtak nading, ka pumpi uh dam in ah a suahtak nadingin, tuni in ah dawimangpa henna panin ah, zetna panin ah Topa suahtak theih nadingin, nangman nong hilhnate hangin ah na tungah lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, ka zak uh kammal bangin Topa Pasian, mimal kim, aw, suahtakna thupha hong pia inla, a kihente adingin ah suahtakna, aw, lungsim suakta lo mite tungah lungsim suahtakna, aw, kha suakta lo mite tungah kha suahtakna, pumpi taksa suakta lo mite tungah pumpi taksa suahtakna nangman mimal kim tungah hong tungsak ta in. Pa Pasian, ka lung uh a dam hi. Topa Pasian, ka zakna bangun tuni in ah Topa nangmah i, Pa Pasian aw, Kha Siangtho nasepna tungtawnin na tate, Pa Pasian, tuni in ah a thakin ah hong lawng kik inla, aw, tuni in ah Topa, kum tampi, aw, Topa Pasian, kihenna sung pan, lungzinna pan, mangbatna pan, aw, Topa Pasian, tua khempeuh panin ah suakta in, a thakin ah Topa nangma sungah nopna thak, lungkimna thak, lungtaina thak, aw, nangma sungah Topa lungnopna thak tawh na tate hong tuam ta in. Hun khempeuh pat pan a tawp dong nong zawhpih man ka nuam uh hi. Aw, a ciahte cidam in ah inn lum lo lum ciat tungah, aw, Topa Pasian aw, nangmah in maikal sung naupangte TKP phinate ah zong thupha hong pia inla, phi theihna, mat hoih mat phate nangman hong piaksak ta in. Den ciang khangno hunte ah zong Topa nangman, aw, na min phatna sungah lungtai takin na tate ahi thei zah, aw, nangman hong kaikhawm inla thupha hong pia lai ta in. Hun khempeuh nong zawhpih lungdamna ko in, aw, na tapa sutpi tungah Topa nangma sathau nilhnate hong luangsak semsem in, hong zatsak semsem inla thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh lungdamna ko in na khut ah kong ki-ap uh, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam in Topa pahtawi khut beng in hong ziahziah. Halleluiah. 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 Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.